Aleluya. Aleluya, aleluya, aleluya. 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 Danki, Señor. Oh, Tata Santu, danki pa e 3 di sèptèmber aki, Señor. Djamars. Djamars 3 di sèptèmber 2024, Tata, danki pa e dia djawe, Señor. Danki p'e dia bendishoná aki, mi Dios, aleluya. Danki, Tata, nos por a lanta den mente aki, sano i salvo, Señor, o Dios, ku bida. I halando rosea, Señor, o Dios. Ki privilegio nos tin, Tata, o Dios, den mente aki, Señor, o Dios, di bini den bo presensia. Di bini den bo presensia i, Señor, o Dios, manera Daniel. Isaia, Ezekiel, tur a hasi promé kos ku nan a hasi, Señor, engrandesé bo nòmber. Kiko bo a hasi i ken bo ta, tur bo kualidatnan i tur kos di bo, Señor, o Dios, kon grandi bo ta. Ta p'esei, Tata, o Dios, nan tabata voorbeeld pa nos, pa nos por tambe por ta lanta den mente ku Señor. Engrandesé bo nòmber, o Dios. Yama bo kon bon bo ta i bisa bo danki, Señor, o Dios. Danki, o Dios, p'e mainta ki bendishoná aki, Señor, o Dios. O Tata, ki bendishoná e djamarse ki ta, Señor, o Dios. Señor, oh Dios, ki bendishonnan ta di mente aki, Señor, oh Dios. Pa nos por a lanta bini huntu, Señor, oh Dios, den un akuerdo, Señor, huntu, Señor. Komo un grupo di intersesor, un grupo, Señor, oh Dios, ku mi ta bendishoná abo, Señor, a forma, Señor, oh Dios. Danki Tata, oh Dios, p'e dia djawe, Señor, tres di sèptèmber djamars 2024, Tata, pa bida. Rosé ku nos por hala den mente ki Señor bendishoná. Tata, pa tur e dianan, Señor, oh Dios, anterior, i nos ta bini awe, Señor, oh Dios, meskos, Señor, oh Dios, Kuminsá nos dia den bo presensia. Tata, pasobra mas mihó no tin i mas nos no ke ku ta esaki so. Glorifiká bo i adorá bo, pasobra bo ta meresé tur honor i gloria, Señor. Bo ta meresé tur kos, Señor, no tin manera abo, Dios. Aleluya. Danki, Señor, oh Dios, p'e mente aki, Señor. Danki pa tur tur nos rumannan, Señor, oh Dios. Konhuntamente nos ta bin den un akuerdo den mente aki, Señor, oh Dios. Tata, pasobra esei, esei ta e propósito. Tata, esei ta e zelo. Esei ta lokual ku Señor, oh Dios, ku nos tin ku kumpli kuné diariamente, Señor. Pa nos tin un dia, Señor, un komunion ku bo henter dia, Señor, anto un dia bendishoná. Oh Dios di gloria, danki, Señor, oh Dios, p'e mente ki tu mente tremendo, Señor. Un mente ku bo gloria ta manifestá, Señor. Un mente, Señor, oh Dios, tur lokualnan ku ta biba den nos, Señor, ku ta di bo, Señor, oh Dios. Ta desaroyá, Señor. Tata, oh Dios, danki, Señor, oh Dios, pa tur meditashon di nos kurason i e palabra ku sali for di nos boka, Señor, ta yega na bo limpio anto puru, Señor. Pasobra kanando den bo kaminda, Señor, oh Dios, nos ta bayendo gloria pa gloria, Señor, oh Dios, i bo ta laga nos sa mas di abo, Señor. Ki dushi ta, Señor, oh Dios, pa den tur mainta asina aki, Señor, conhuntamente su manera ta para skibí, oh Dios, hunto den un acuerdo, Señor. Nos lo mira bo gloria i bo lo bo manifestá sigur. Tata, danki, Señor, oh Dios, p'e Spiritu Santu di bo ku t'ei kaba, Señor. Danki, Señor, oh Dios, pa heisop. Ku nos ta usando, Señor, den mente ki e seta heisop. Ku a kuri, Señor, di e kabes di Aaron di su barbanan i bai su kurpo kompletu. I ta ungí den mente ki, Señor, o Dios. Manifestashon di bo gloria, Señor, o Dios, den nos kas, unda ku nos yega, Señor, o Dios. Gloria na bo nòmber, Tata. Grandi bo ta, Señor, o Dios, bo poder grandi ku ta manifestá diariamente riba nos tur, Señor, o Dios. Tata, den nos kas, riba nos yunan, tur kaminda ku nos yega, Señor, o Dios, e ta insoportabel, Señor, o Dios, lokual di abo ku ta biba den nos, Señor, o Dios. Tata, nos por ta chikí den mundu, pero den bo si nos a nos ta grandi, Señor, o Dios. Pasobra lokual di bo ku ta biba den nos ta tremendo, Señor, o Dios. Tata, danki, Señor. Danki pa manifestashon di bo Spiritu Santu den nos kada un su kas, den nos kada un su bida, den nos kada un su ser kerínan, Señor, o Dios, den kiko ku nos hasi den e dia djawe, 3 di sèptèmber, djamars 2024. Bendishoná. O Tata, nos tin kunes ku niun dje otronan, nos ta resa pa nan, pero nos si a sòri pa nos ta e porta, Hesus. I no ta den bo presensia, Señor, o Dios. I nos presensia, Señor, o Dios, huntu ku, huntu ku, konhuntamente huntu ku nos rumannan tur den mainta aki, Señor, o Dios. Nos ta basha tur yugo, kibra tur muraya, tur kos ku ta pará den kaminda di nos ser kerínan, Señor, o Dios. Nos ta lanta ku e outoridat di Kristu Hesus basha nan abou. Pasobra kaminda nòmber di Kristu Hesus ser nombrá, nada no a keda meskos. Kos grandinan a sosodé. Tata nos por ta drumí kada un ser kerí di nos drumí awor aki na soño, Señor o Dios. Manifestá bo mes den su spiritu, Señor o Dios, pa ora ku e lanta e no tin keusa ku ta den bo presensia e tin ku bin den e nòmber di Hesus. Aleluya. O Dios, te mointe aki, Señor o Dios, konhuntamente, Señor o Dios, nos a trese mi kasá Zoraida dilanti di bo trono, Señor. Danki, o Dios, pa mi kasá, Señor, o Dios, ku den momento ku e ta huntu ku mi, e ta huntu ku mi, Señor, o Dios, sostenendo tur kas, tur, tur ruman, sosteniendo e grupo kompleto, Señor, den un akuerdo nos ta den un orashon hibá na e trono dje Tata. Danki, o Dios, pa Spiritu Santu di abo, Señor, ku ta biba den dje, Señor, ku ta hopi mas poderoso ku tur lokual pafó ku ta bini riba dje. Pasobra nos ta dos, Señor, nos ta unu, pero formá, Señor, di abo, Señor. Danki, Señor, o Dios, pa Zoraida, Señor, e sabiduria i konosementu ku bo dun'é, ku bo ta us'é komo un mensahero, Señor, di papia na bo pueblo. Danki, Señor, o Dios, pa su sosten na e grupo aki, Señor, ta un muhé di Dios poderoso. Danki, o Dios, pa tur hende rònt di dje ta mira Cristo den dje. I danki pa sosten na e pueblo, Señor, o Dios. Danki pa e grandesa, Señor, o Dios, spiritual den dje, Señor, o Dios. Danki pa su yunan, su nietunan, su rumannan tur, Señor, o Dios, ku e ta e porta, Señor, Cristo Hesus. I dor di dje, tur lo konbertí, Señor, dor di dje, Spiritu Santu lo pasa yega na tur. Ta p'esei Beibel ta bisa, Señor, ora un ta konbertí, e kas kompleto lo konbertí. Pasobra Dios sa kua e ta yama esun ku e kurason, e kurason humilde, esun ku e kurason ke por traha den dje i biba den dje. I otronan henter e famia lo komprendé i kombertí. Den e nòmber di Yeshua, nos ta yama bo danki pa bida di Zoraida. Danki, o Señor, ke sosten di dje. Danki, o Dios, bo unda ke yega nan ta mira Cristo Jesus. Danki, o Dios, pa e poder di abo ku ta manifestá den dje. Danki, o Dios, pa e mama, e wela, e ruman, ke tanchi, ku tur ke ta, Señor, o Dios. I komo reina di bo tambe, Señor, o Dios, yama i ta pa skohi tambe den e nòmber di Yeshua. Hasta den e momento aki nos a trese Zoraida, Zonaida, Zonaida dilanti di bo trono, Señor. Zonaida, o Dios, bo ta bendishoná Zonaida. Danki, Señor, o Dios, pa e bida di Zonaida, Señor. Danki pa bida di Zonaida, Señor, e pas di abo lo reina riba su bida den e dia djawe. Riba den su kas i riba su yunan, Señor, o Dios, tur kos ke hasi, Señor, o Dios. Danki pa e kaminda ke ta kanando huntu ku nos tambe den un akuerdo, Señor. Un grupo di intersesor, Señor o Dios, uní, Señor o Dios, ku nada un por drenta, Señor, pará huntu. Nos tur pará huntu, so nadie ta mundu ku nos, bashando tur yugo, tur murayanan abou, Señor o Dios. Pasobra, Señor, bo a bisa den bo palabra, unidat te forsa, i den un akuerdo, Señor o Dios, asigna bo ku bin topa e kurpa. E kurpa, e kurpo ku ta bendishoná ku Efesionan sinku ta papia di dje, sin mancha, sin, sin kreukel, sin nada, limpi. Danki pa Sonaida su bida. Danki pa el a lanta mente aki bendishoná huntu ku nos den bo presensia. Danki pa e kaminda ke ta bai kana, Señor, o Dios, un kaminda no ta fásil, pero dor di bo Spiritu Santu ku tin biba den dje, e ta kana viktorioso den viktoria. Danki, o Dios, pa tur su rumannan, Señor, o Dios, ku ta bendishoná. Bo ta di Jan van Kampenstraat, Jesun. Bendishoná Sonaida lo ta den su trabou e dia djawe kompletu. Bo gloria lo lo manifestá i e arka tambe ta den su kas. Ku tur lokual el a risibí, Señor, den nòmber di Yeshua Mashiach. Danki pa Sonaida su bida kompletu. Aleluya. Tata Santu, den e momento ku Señor nos a trese Julie Isidora dilanti bo trono. Oh, Julie, gloria na Dios pa bo zelo den mainta aki. Bo a sprak ku bo tin ku Dios, ku bo a traha ku Dios den e mainta aki. Un a sprak, Señor, oh Dios, danki, Señor, oh Dios, ku bo a buta den Julie, Señor, ku el a traha un sprak ku bo, Señor, oh Dios, i buta su wèker p'e lanta shetor. Danki, oh Dios, ku no tabata fásil, pero el a hasié sí. El a hasié por ta den ki situashon, den ki momento, kon el ta awor ki, Señor, oh Dios, pero e boluntat di dje, Señor, oh Dios, tin un kaminda pa kana riba dje. I Tata, si bo ta mira e boluntat di e kurason, i e ke, Señor, oh Dios. Apesar di tur kos, Señor, e bo tin un Dios tin un plek tremendo den bo kurason, Julie. Tata Santu, Señor, bo danki, oh Dios, pa Julie su bida riba e binti, riba e dia tres di sètèmber aki, 2024, djamars. E danki pa bida, pa rosea ku el a hala den e mainta aki, i pa e selo, e privilegio ke tin di ta huntu ku nos den un akuerdo den bo presensia. Oh Dios, Dios di gloria, bendishoná Julita. Julita bendishoná su kas, oh Dios, e pas diablo reina riba su bida, riba su kas, riba su yunan, su nietunan, riba su ser kerinan tur, riba Shendel. Tata bendishoná Shendel. Tata nos no sa ki nos ta hasi, Tata pero bendishoná Shendel, Señor, unda ke por ta awor, Señor, oh Dios. Tata laga bo Spiritu Santu ku ku nos ta intersedé awor ki na bo Señor, laga bo Spiritu Santu yega te kaminda ta toke. Toke, Señor, por a bini su kas bèk, Señor, algu nobo, hende nobo. I bin topa su kasá den yen e Spiritu Santu den su kas. Bin topa su kas kambiá. Bin topa un atmósfera yen yen di gloria. Oh Dios, ta bo so pa haci es cos ei. Pasobra hende no por hacié nunca. Awor yega e momento Julie pa nos bota hende un banda anto deal cu Dios. Tata nos yama bo danki oh Dios pa Julie oh Dios e decision cu el a tuma cu ta facil. Lag'é kana riba e bèrdat. Lag'é sa ku e bèrdat ta ser liber, Señor. Lag'é sa ku tur kos ku ta ku ta ku ta pasando, Señor, o Dios, ta boluntat di Dios. Pa su testimonio, nan testimonio di bida ta fuerte, pa nan por enkurashá un otro, Señor, o Dios, ku ta den e situashonnan aki, Señor, o Dios, kiko nan tin ku hasi i pa nan por bi pa Julie ku su kasá, ku su yunan por bisa, Úniko kaminda ku bo bai ta serka Dios. Pasobra nos solushon ta Dios a duna nos e. Danki pa e testimonio di bida. Riba bida di Julie, riba bida di Jandel, riba bida di nan yunan, nan nietunan, Señor o Dios. Manera israelitanan, Señor, a pasa den dje. Tabata testimonionan pa nos tambe, Señor, ku nos por duna na nos ser kerinan tur. Ku no konosé bo ainda, Señor. Ku nos a para e preis ku e preis ku nos nos a paga, e preis ku Julio ku Shendel ta pagando, Señor, oh Dios, ta pa bo gloria. Oh Tata, laga bo Spiritu Santu tuma kontrol kompleto den e mente aki, den e kas di Shendel ku Julio, Señor, oh Dios. Oh, Tata, bo pasa reina riba nan, Señor. E comunica, e, e comunicacion, e comunion cu Jole lo tin cu bo henter dia, Señor, oh Dios, ta alabanza cu adoracion y papia con bon bo ta, Señor. Tata, trece purificacion completo den Jole su cas. Santifica nan cas, Señor, oh Dios. Santifica nan cas, Señor, oh Dios, y kita tur hende robes fe nan comunicacion di telefon y biniendo nan cas, Señor. Laga nan cas cuminsa purifica den bo direccion pa ta limpio, Señor, oh Dios. Tata ta bo so pa siya, Señor, oh Dios, pasobra, oh, oh, oh Dios, pa kita verdriet trece gozo. Mal noticianan tur a bira bon noticia, Señor, oh Dios. I e pas di bo lo reina riba nan kas den e nòmber di Yeshua. Danki, Señor, o Dios, ku ta abo so por hasi tur e kosnan aki, Señor, o Dios. Un ta kos ku hende por hasi. Nos ta yama bo danki, o Dios, p'e dia awe, Señor, o Dios, ta un dia tremendo. Ku Julissa Dora lo ta bendishoná. Rond di dje lo ta bendishoná. Bendishon lo flow fei fei mi rumannan tur, fei fei Zenaida, fei Julie, fei nos tur. Oh Dios, bai na esunnan ku konosé bo ainda, Señor. Danki mi Dios p'e meinta ki tu meinta tremendo, Señor. Un meinta ku abo sòri p'e, Dios, aleluya. Oh mi Señor. Bendishoná bo ta, Tata. Oh, gloria na bo nomber. Gloria na bo nomber, aleluya. Tata Santo, danki, mi Señor. Danki, oh Dios, pa bida di nos tur humana, Señor. Danki pa cada un por ta ku ta na soña ainda, Señor, oh Tata, bo Spiritu Santo manifestá den nan. Toca nan, Señor, oh Dios, tur soño malo, Señor, oh Dios, den e nomber di Jesus. Dan lo bai. Oh Dios, aleluya. Tata, danos forza, Señor. Gloria a Dios. Aleluya. Oh Dios. Danki, Señor. Danki pa mente ki, Señor, oh Dios, pa tur nos ser kerinan. Danki pa nos yunan. Danki, oh Dios, pa poder grandi den mente ki, Señor, Tata. Bendiciona bo ta nos, Señor, aleluya. Tata, den mente ki, Señor, oh Dios, nos trece Jan van Kampenstraat 15. Nos trece Judith, Charelle, entero familia Jansen dilanti bo trono, Señor, oh Dios. Danki, o Dios, pa bo Spiritu Santu ku ta manifestá den e kas ei. Danki pa bo gloria ku ta manifestá den e kas ei. Danki pa bo pas ku a reina den e kas ei. Danki pa kada un orashon ku a hasi pa kada un di e miembronan di e kas ei den e nòmber di Hesus. Danki pa bo poder grandi, Señor, o Dios, den meinta aki ku no tin riba bo, Señor. Tuma bo posishon riba bida di Judith, Charella, Tur, Astrid, Boy. Eric, su tela, su leska nan tur, Señor, oh Dios. Laga nan tia, tin tia bendiciona, Señor, den bo presencia, Señor. Laga pa cada un oracion así diariamente, Señor, oh Dios, ser contestá riba nan vida, Señor. Cu nan vida lo conoce un paz tremendo di abo, oh Dios, Santo Dios. Bendiciona, Señor, oh Dios, Jan van Campos, Jason tambe lo ta, Señor, oh Dios. Di Titi Shahaira. Zenaida, Melvin, Tetch, nan tur. E kas lo ta bendishoná tur ku a bin fe e kas, Señor, o Dios. Bo gloria lo manifestá riba di bo nan, Señor, pa nan tur lo tin un bida perfekto den nan futuro, Señor. Danki, o Dios, pa Jan Frunkapelstraat 17 tambe, Señor Anthony Jansen, mi ruman, Señor. Sabiduria i konosementu di bo, Señor, lo reina riba dje, Señor, o Dios, i e pas di bo, Señor. E caminda bon lo, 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 lo ta su dilanti, Señor, oh Dios, su propósito, e caminda bon, Señor. Oh, Tata, pa tambe busca bo cara, Señor, y bin conoce bo mas ya cerca, Señor, y ser guiado por bo Espíritu Santo, Señor, haciendo cos bon, so, Señor, den nombre de Jesús. Dank oh Dios, pa Anthony, Señor, oh Dios, lo un testimonio grande, Señor, con su vida lo transforma, Señor. Pa tur hende lo bisa Anthony wa kon bo a bira, Señor, oh Dios. Danki, oh Dios, ku ta abo poder lo manifestá den Jan van Kapelstraat 17, Señor, oh Dios, kas di mi ruman, Señor. Kaminda mi ruman grandi ta biba, Anthony Jansen. Bendishoná, Señor, oh Dios, tot e mundu nobo kompleto, Señor. Mundu nobo kompleto, Señor, ku a haña su rest, su pas. Tur spiritu di droga, di alkohòl ku a bai for e bario, Señor, o Dios. Danki pa e bario bira un bario rustig awor, Señor, o Dios. Un bario di pas. Danki pa e limpiesa, Señor, ku ta es orashonnan ku a ser kontestá. E limpiesa puru, puru di bo, Señor, o Dios. Ku a saka tur e malechornan for dje den, Señor, o Dios. Ku awor ku ta bo Spiritu Santu lo manifestá, Señor, den nòmber di Hesus. O Tata Santu, nos tene Melvin dilanti bo trono di grasia, Señor. Danki pa Melvin su bida, Señor. Danki, o Dios, pa e Melvin ku nos konosé, Señor, o Dios, e Melvin nobo kompleto awor aki, Señor. Danki pa su bida, Señor. Danki pa su kas, Señor, o Dios. Danki pa su ser kerinan tur, Señor. Danki pa e pas di abo ku ta reina riba dje su bida, su gezin kompleto. I e dia, e dia di tres di sèptèmber aki, Señor, ku ta djamá, Señor, ku ta un dia, Señor, o Dios, ku bo presensia a bin, a, a bin promé ku tur kos, Señor. Ku bo Spiritu Santu lo guia nos kada un, Señor, guia Melvin tambe, Señor, o Dios, den e kamindu di perfekshon, Señor, o Dios. Danki, o Dios, pa su bida, Señor, o Dios, pa su trabou, ku tur su kosnan ku e ta hasi i e hende ku e ta, Señor. Danki, o Dios, ku tambe e tambe ta humilde, Señor, ku e sa ku ta abo ta e Dios ku tin ku buska promé ku tur kos den su dia, Señor. Pensa, Señor, o Dios, ku tur lokual mas ku tin p'e, el a mira e punta kaba, Señor, e punta kon bon bo ta, pero awor ke ta bai pa e kosnan mes, tur sobrá kosnan ku bo tin p'e, Señor. I nos yama bo danki pa, Señor, pasobra, Señor, humildat ta e sabiduria mas grandi ku di. Di den Señor. Anto dor di bo humildad, Dios lo mustra bo su gloria. Nos yama bo danki, oh Dios, pa di e mente ki ku Melvin a para firme hunto ku nos tur. I el lo risibí e gloria di bo, Señor. E dia djawe lo ta kompleto, Señor, p'e bendishoná, Señor, i lo tin un komunion íntimo ku bo, Dios. Danki, Señor, pa Melvin su bida. I danki pa su kamin di bai trabou. Unda ke tin ku bai, Señor, bo angelnan ta prote, angelnan ta kampaná rònt di dje, Señor, pasobra e ta karga bo gloria. I el a risibí kosnan di bo so, Señor, den nòmber di Hesus. Bendishoná bo tambe, ruman. O Tata Santu, danki, Señor, o Dios. Danki pa kada un di nos, Señor, ku ta perseverá, Señor, o Dios. Den bo, Señor, huntu ku bo, Señor. Danki, o Dios, pa mainta sniki nos tur ku ta risibí risibí kosnan bon di bo so, Señor, o Dios. Danki, Tata, ku no tin manera abo, Señor, pasobra bo ta poderoso, Señor. I bo gloria ta tremendo, Señor, o Dios. Danki pa perseveransa, Señor, o Dios, ku nos tur den mainta aki, Señor. Ku nada, nada, Señor, ku por para nos di bini den bo presensia mente aki, Señor. Pasobra e ta bo ta i e trabou di bo tin ku ser kontinuá, Señor, o Dios. Ku nos tin ku bai gloria pa gloria, Señor, i nos ta lanta mainta asina aki bini huntu, Señor, pa basha tur kos abou ku ta buska bo di para dilanti nos famianan, Señor, dilanti nos bida, nos yunan, Nos ser kerí nan tur, nos ta lanta para pa nan, Señor. I tur ku ta malu drumí riba kama, den kamber, unda ku nan ta, Señor, den e nòmber di Hesus, dor di e sanger di Kristu Hesus, sanashon lo bin den nan bida. Nos ta deklará sanashon. Aleluya. Danki pa bo palabra. Danki pa tur kos di abo, Señor. Bendishoná bo ta, Dios. Aleluya. Danki, Señor. Oh, Tata, danki, mi Dios. Danki, Señor. Aleluya. Danki pa bo gloria, Señor. Danki pa Dios ku bo ta, e Dios tremendo den mainta aki. Danki pa nos tur, Señor, Dios, ku por risibí di abo, Señor, oh Dios, pasobra bendishoná bo ta. Oh, Tata. Oh, ki bon bo ta, Dios. Ki bon bo ta, oh Dios, pa ta den bo presencia mente, ki pa nos tin bo den nos cas, Señor. Pa nos sinti bo, oh Dios, e berdad, Señor, oh Dios, cu ta abo, Señor. Ki dushi ta, Señor, oh Dios, pa sta sa cu ta bo ta transforma, ta bo ta trece tur cambio, Señor, oh Dios. Tata, da nos forsa den mente ki, da nos poder den mente ki, da nos celo di recibi bo palabra den dia di awe, Señor, oh Dios. Laga nos oracionnan tur, nos oracionnan tur tremendo, Señor Dios, nan ta yega dilanti di bo trono, e trono, Señor, e trono di bo ku ta un trono di sanashon, un trono di bendishon, un trono di purifikashon, un trono di santidat, Señor, oh Dios. Aleluya. Danki, mi Dios. Ki tremendo bo sa, Señor, oh Dios, den e nomber di Yeshua Mashiach, den e nomber di Jesus. Gloria na Dios, aleluya. Oh, aleluya, Tata Santu, danki mi Señor. Danki mi Dios, aleluya. Oh, gloria na Dios, sí, Señor. Aleluya. Aleluya. Gloria na Dios, sí, Señor. Gradisimentu i e plenchi di bo palasio ku alabansa. Danki. Aleluya. Danki, mi Señor. Aleluya. Danki, mi Dios. Aleluya. Pa permití nos drenta. Oh, Santo. Oh, Tata, danki, Señor, oh Dios. Tata, ons trese Shaneska. Shaneska dilanti bo trono, Señor, oh Tata. Hesus ta bisa, Yaka laka tur e muchanan bini serka mi. Tata, danki, Señor, pa Shaneska, Angelia, Señor, oh Dios. Danki, oh Dios, ku Shaneska tambe ta huntu ku nos den mente ki, Señor, oh Dios, e ta tuma parti, Señor, di tur bo bendishon riba dia awe, Señor. Tata, nos ta resa pa sabiduria, mas konosementu. Danki pa Shaneska den dia djawe, dia tres sèptèmber, Señor, pa bida, Señor, oh Dios. Pelala Rosé, oh Dios, ki e ta bendishoná, Señor. Danki, oh Dios, ku su mama ta e porta komo Kristu Hesus den dje i Pa e bendishonnan tur e sabiduria nan ta pasa dor di su mama bini na su bida, Señor. Ta nos Dios pa Shaneska, unda ke yega, Señor, awor di kila risibí kosnan di boso. Bendishonnan lo bini riba dje, Señor, o Dios di Abba, Señor. Shaneska, Señor, o Dios, lo kuminsá konosé bo djaserka, Señor, den e nòmber di Hesus. Danki, o Dios, pa Shaneska su bida. Danki pa tur e sabiduria. Danki pa tur e konosementunan ke lo haña riba e dia djawe. Danki, Señor, o Dios, ke lo risibí Hesus den su kurason awe. Tata, mi ta yama bo danki, o Dios, manera skibí den buki Revelashon, kapítulo tres, versíkulo 20. Shareska, Hesus a yega na e porta awe, porta di bo kurason ta bati. Ta para skibí den buki Revelashon tres, versíkulo 20. Hesus a yega na e porta di bo kurason ta bati. Lag'é drenta pa tin komunion ku bo, pa transformashon di Dios bin den bo bida, pa bo kuminsá kana riba e kaminda ku Dios ke pa bo kana. Den e nòmber di Hesus nos yama bo danki, nos yama Dios danki ku Shareska por risibí Hesus awoki. Laga Hesus bini den su bida pa e ser transformá. Nos yama bo danki pa Shareska tambe ku a bira ku a tuma parti di nos grupo di orashon di mainta den un akuerdo. Den un, den un akuerdo, den unidat. O Tata, gloria di bo lo manifestá, Señor, den bi, den kas di Zenaida, den kas di Shareska, unda ku nan lo ta awe. Tata, lo ta maravioso pasobra nan lo bira Hesus den nan bida. Den e nòmber di Hesus lo bo tin un dia bendishoná, Shareska. Aleluya. Gloria na Dios, aleluya, si Señor. O Zenaida, kòrda un ta zeta. Cuantu un ta zeta riba Senaida su mannan na su frenta, pa e palabra, pa e unshon di Dios ta riba dje. Gloria na Dios! Aleluya! Cu a usa su bos ei sop riba nan. Gloria na Dios! Si Señor. Gloria na Dios! Bo nomber, si Señor, y pa canta. Gloria na Dios, Tata, nos yama bo danki, Señor. Danki, oh Dios, pa kada un ku lanta ainda, Señor, oh Dios. Danki pa kada un, Señor, oh Dios, ku ta durmiendo. Danki pa kada bendishon den bida di tur mi ruman. Danki pa tur konosí na Kòrsou kompleto. Danki pa, oh Dios. Danki, Señor, oh Dios, pa misioneronan di Kristu, Señor, oh Dios. Bendishoná nos tur tarde dia djawe. Aleluya. Gloria na Dios, sí, Señor. Aleluya. Gloria na Dios, sí, Señor. Y mi ta stima. Alaba. Aleluya. Duname gloria ku bo ta merece. Aleluya, sí, Señor. Aleluya. Awe meita tur kos, Señor. Tur kos bo ta, Dios, ey, tur kos, mi rumannan. Tur kos Dios ta pa nos. Aleluya. Aleluya. Gloria na Dios, sí, Señor. Oh, Tata, danki, Señor. Danki, mi Señor. Aleluya. Gloria na Dios. Oh, Tata, nos ta resa pa Andy Bryan. Oh, Andy. Gloria na Dios den mente ki Andy. Andy, bo ta bendicionado. Fe. Nos yama Dios danki pa bida di Andy, mi ruman. Laga nos tur konhuntamente bai trese Andy Bryan dilanti e trono di Dios awe. E Tata, nos yama bo danki pa bida di Andy. Nos yama bo danki, o Dios, bida di Andy riba 3 september ki danki, o Dios, pa ne momento ki, o Dios, ku Andy, Señor, o Dios, a risibí lokual ku bo tin p'e den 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 anochi, Señor, o Dios, ke el a lanta den mente ki den bo presensia. Danki, Dios, pa Andy Bryan, Señor, o Dios, pa unda ke yega awe, Señor, o Dios, ta ta karga bo gloria, Señor. Danki, o Dios, pa bo pas, Señor, o Dios, ku ta reina riba Andy den mente aki, Señor, o Dios, den su kas, riba su gezin, Señor, riba su ser kerinan kompleto, Señor. Danki, Señor, o Dios, pa Andy Bryan, Señor, Unda ke yega awe, Señor, lo tin un komunion tremendo ku bo, Señor, i bo bendishon lo flow for di dje, Señor. Tata, pasobra for Andy Bryan a kuminsá e dia awe den bo presensia, Señor, presensia, Señor, e lo tin un dia bendishoná, pasobra bo ta Alfa i Omega den su bida. Tata, bo ta e komienso i e final. Nada, nada no por drenta entre e komunion ku Andy Bryan lo tin ku a, lo tin ku aba awe, Señor. Andy Bryan su komunion lo ta íntimo ku bo awe, Dios. Tata sima bo danki Señor. Bendiciona Señor ta Andy Bryan y su ser kerina y su cas completo cu bo paz lo reina riba nan. Tata laga su laga e ta bendiciona su trabao laga ta unda ke bay kiko haci Señor le ricibi cosnan bon di bo so. Mi ruman Andy nos ta contento Señor nos ta contento Andy cu bo tambe a participa den e presencia di Dios den nos grupo di mi ta bendiciona mainta aki. Bo ta bendiciona Andy den e dia djawe. Tata Santu, n'e momento ki Señor, o Dios, nos a trese Poppy Winster dilanti bo trono. Oh, Tata, danki, Señor. Danki pa bida den e momento ki, Señor, den e mainta ki. Danki pa bida den e mainta ki, pa Poppy Winster. Danki pa Rosé ke la den, den, den e mainta ki, Señor, o Dios. Danki pa dia djawe 13 september ki ku Poppy Winster, Señor, ta bendishoná, Señor, o Dios. Danki, o Dios, pa privilegio ku bo duna, Dios, ke por a bin den bo presensia, o Dios, den un, den e ora ki, Señor, na Kòrsou ku ta mardugá, Señor. Bendishoná ta Poppy Winster, Señor, o Dios, ku el a bin den bo presensia den e, den e mardugá ku, o Dios, pa e por a risibí tur lokual ku bo tin pa e dia 13 febi, Dia tres di sèptèmber ki e dia djawe kompletu. Tata laga bo gloria manifestá den su kas. Tata danki o Dios pa e pas di bo ku ta reina riba Poppy Winston su bida, den su kas, riba su yunan, riba tur su ser kerinan Señor o Dios. Tata danki Señor o Dios ku abo lo bai dil ku su komunikashonnan Señor o Dios ku ta kosnan positif so lo bin den su direkshon. Tata tur lenga, tur palabra, tur pensamentu ku a lanta pa bin den Poppy su direkshon, Awe nos ta lanta ku e outoridat di Kristu kontra nan i nan lo ser kondená den e nòmber di Hesus. Danki, o Dios, pa bida di Poppy Winston, ku awe, Señor, o Dios, lo ta bendishoná. Unda ke yega, unda ke bai, nan lo ris, nan lo mira ku algu nobo a sosodé den Poppy su bida. Danki, o Dios, pa e komunikashon ke lo tin ab ku abo awe, Señor, o Dios, lo ta supernatural. Tremendo Señor den e nomber di Hesus. Bendiciona bo ta Dios. Bendiciona bo ta den mente ki Señor oh Dios ku kada un ser kerido di popi Señor oh Dios ku por ta drumi den hospital, den kalke verpleeghuis, den kalke bejaardenhuis of na kas drumi Señor ku dolor Señor. Oh Tata den e momento ki Señor nos ta lanta Señor oh Dios i i nos ta nos ta trese nan tur Tata i dilanti bo Señor i dor di e sanger ku a ser derama e sanger ku a ser derama di Di e seri Kalvario den direkshon di nos bida. Sanashon lo bin riba nan i Papi Winston lo ta bendishoná riba dia djawe, Señor. Danki, mi Señor, e orashon ku nos por a elevá na bo pa Papi Winston den e den e mente aki, den e nòmber di Hesus. Ta nos trese Katiana Winston dilanti bo, Señor. Gloria na Dios. Danki, o Dios, pa Katiana, Señor, o Dios. Danki pa e dia djawe, Señor. Danki pa bida. Danki, o Señor, o Tata. Gloria na Dios, Señor, o Dios. Danki pa bida i rosege por ale, Señor. Danki pa e pas di bo ku ta reinando di ku a reina riba Katiana su bida, Señor, den su kas, riba su yunan, su ser kerinan, Señor, o Dios. Bendishoná Katiana lo ta, Señor, o Dios, den e dia djawe, Señor, e tres di sèptèmber aki, Señor. Ku kos bon lo sosodé den su bida, Señor, o Dios. Danki, o Dios, pa bo palabra ku ta prioridat, Señor, i bo presensia tabata prioridat pa Katiana den mente ki tur promé kos ku el hasi di bin buska bo presensia, Señor, pa tende di bo, Señor, pasobra e sa ku ora e tende di bo su su dia lo ta bon. I el a komprendé, Señor, ku abo ta e Alfa i Omega, bo e komienso i final, ku ora e kuminsá den bo presensia, nada, nada no por bini entre abo kuné, Señor, o Dios. Danki pa e komunion íntimo ku bo lo tin ku Katiana awe den mainta djawe, den nòmber di Hesus. Bendishoná Katiana lo ta, Señor, o Dios, ku tur su ser kerínan, o Dios, e pas ku bo reina riba dje, su yunan, su ser kerínan, tur su mama, su kas, su. Unda ke yega Señor o Dios, nan lo mira e Katiana aki, algu ta sosodiendo den su bida. Algu ta sosode, su, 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 su kosnan a kuminsá kambia. Tata, pero no ta e, ta bo boluntat ta kuminsá pasa den su bida. Nos ta yama bo danki pa e kurason ku tin un kurason humilde. Nos ta yama bo danki, o Dios, pa tur su palabranan lo bira bèrdat, tur su kosnan lo ta bèrdat. Danki, o Dios, pa e bèrdat ku lo poderá di Katiana, Señor o Dios, ke lo sintié ku, ke lo sintié tur lokual ke ta bai hasi. Ku no ta di bo, Señor, o Dios, ke loke duna e mas pe ku nan, Señor. Danki pa transformashon di bida di Katiana. Danki ku ta abo pa si'e, hende pa si'e. Danki, o Dios, pa e pasenshi ku bo duna Katiana, Señor, ku e sa si un dia si tur kos a kaba. O, gloria na Dios. Danki pa e fe, e perseveransia den fe den e bida di Katiana. O, Katiana lo bo tin un dia bendishoná. O, Katiana, bo sa ku Ministerio mi ta bindishoná e grupo di orashon mainta aki. O Dios, nos tur ku ta sostené huntu den e orashon ku abo i banda e trono di Dios ta bendishoná lo bo ta nos ruman stimá. Risibí tur lokual ku Dios tin pa bo den mainta aki pa bo tin bo dia bendishoná. Gloria na Dios, Katiana. Aleluya! Bo ta Rei. O Tata, nos tur, Señor, o Dios, ta deklará bo komo Rei, o Dios, den mainta aki. Nos tur, Señor, o Dios, ku ta huntu ora aki, Señor, tendendo orashonnan aki, Señor, lo risibí kosnan bon riba e tres sèptèmber aki. Awe ta un dia bendishoná. Sèptèmber ta un luna bendishoná. Nos ta yama bo danki, o Dios, pa tur ku ta tur ku ta den e hinta aki, Señor, o Dios, huntu ku nos, Señor, lo risibí kosnan supernatural di abo, Señor. Parando firme, Señor, ku e outoridat di Cristo den tur bataya, Señor, o Dios, komo vensedor. Nada, nada ku no ta di bo no por bin buska mo di penetrá pa drenta, pasobra nos tin e outoridat kaba pa lanta para kontra e hòmber grandi i bash'é abou. Den e nòmber di Hesus, aleluya. Kada un palabra, kada un, kada un pensamentu, kada un reto, kada un kos ku bini kontra riba kada un ku a, ku a risibí orashon, ku ta para huntu ku nos awor ku den mente aki, den e outoridat di Kristu Hesus, nos ta lanta para i bash'é abou manera David a basha Goliat. Tur e Goliatnan lo ser pasá abou den mente aki den nòmber di Hesus. Danki, Señor. Danki, o Dios, pa poder di bo. Danki pa bo gloria. Danki pa kon grandi bo ta, Señor, o Dios. Aleluya. Bendishoná nos tur ta. Aleluya. O, gloria na Dios. Tata Santu, danki, Señor. O, Tata, nos a trese weg Groot Sint Joris, 136. Famia wensa dilanti bo, Señor. Tata bendishoná e kas ei. Tata e kas Weg Groot Sint Joris 136 a kuminsá risibí e simia di bo, Señor. E simia di bo a ser plantá den e kas ei. Bo gloria a kuminsá manifestá den e kas ei. I lokualnan ku sosodé di abo, Señor, un ta kos ku hende por mira ainda. E lo bira visibel, Señor, o Dios, ora ku, ora ku Bo tuma Bo desishon ku Bo bisa awor. Pero Tata, danki pa e kas Weg Rosenchor 636. Tata ta tres'é dilanti Bo trono, Señor. Kada un ser kerí, Señor, ku a bin di e kas, Señor, o Dios, lo ser transformá. Kada un ser kerí ku a bin di e kas, Señor, o Dios, algu lo sosodé den nan bida. Nos Tata, nos ta trese, nos ta trese tur. Ku a sali di Weg Groot Sint Joris 136, Señor, lo risibí algu nobo di Bo. Nos yama Bo danki, o Dios, pa Bo Spiritu Santu, Señor, ku a tuma kontrol di Weg Groot Sint Joris, Señor. 136. Pasobra no tin nada, nada, nada ku ta nobo mas pa nan, Señor. Nan konosé tur kos kaba. Tata, i awor ku nos yama Bo, Señor, nos yama Bo Spiritu Santu pa tuma kontrol di e kas ei. Tata, i nos yama Bo danki, o Dios, pa nos ruman Ansha, Señor. Nos ruman Ansha, Señor, o Dios, gloria na Dios, Señor, o Dios, bendishoneta. Bendishoná e ta den mente ki Señor alke anke Señor o Dios no sa tur kos Señor o Dios ku sa tur kos Señor o Dios pero ta nos lanta o Dios pidi un bendishon riba su bida Señor nos pidi un bendishon riba bida di Ange Señor o Dios Ange nos ruman ta Señor o Dios nos ruman stima. Ta di locual cu bo a cuminsa den den su bida, Señor, oh Dios, tabata pa ultimo palabra, Señor, oh Dios. Nada, nada no por drenta entre, oh, oh Dios, cu abo cuminsa cu ansha awor aki den su bida, Señor. Tata, pero nos tur tin e pasensia, Señor, e frutanan di Spiritu Santo, e pasensia, Señor, y nos sa, Señor, te yega un dia, Señor, oh Dios, cu e, bo Spiritu lo ser derramá den e cas di ansha completo, Señor. Oh, Tata, danki, oh Dios. Pa ansh su bida, Señor, lo ser transformá den e nomber di Yeshua. Aleluya. Danki, oh Dios, pa kada un palabra ku sali for su boka, Señor, oh Dios. Lo ta pa engrandesé bo nomber, Señor, oh Dios. Danki pa e bida di ansha, Señor, oh Dios, den e mente aki, Tata. Bendishoná bo ta. Oh Dios, danki, Señor. Tata, den e momento ki, oh Dios, nos trese nos ruman, Señor, Sheritza Chinga. Oh, Tata, danki pa e mente aki, Señor. Danki, oh Dios, pa e ruman ku ta tuma parti di e grupo interseso ki mente, Señor, oh Dios, ku nos tur por ta huntu, Señor, oh Dios, den un akuerdo, Señor. El a kompre, e sa di e kos, pasobra el a komprondé e buki Efesionan ku ta bisa den unidat. Manera Cristo ta bin busca su curpa bek, e bruid, e bruidegom ta bin busca su bruid. Anto Efesios 5 ta bisa, sin kruikel, sin mancha, sin nada. Danki, o Dios, pa e zelo, e, e purificacion, o Dios, pa, pa por ta hunto cu nos awo cu den mente aki di oracion, Señor, y nos a tre, conjuntamente nos trece Sherisa Chinga dilanti e trono completo di Dios. Cu nada, nada no por strob'é di ta hunto cu nos. Danki pa e bida. Danki pa rosega i pa lantamentu ki e i su ser keri su kas kompletu. Danki pa e pas di abo, Señor, ku ta reina riba su bida, den su kas, Señor, riba su yunan, riba su ser kerinan tur, Señor, o Dios. Unda ke yega, Señor, o Dios, shalom riba su bida, pas di Dios. Danki, o Dios, pa e direkshon, Señor, o Dios, e bario ku mi ta biba, Señor, o Dios, ke ta, ke ta un, ke ta un potenshal den e bario, Señor, o Dios. Ken ke papia kuné, Señor, o Dios, Ta engrandecé la engrandecé bo nomber, Señor, den tur hende su bida, Señor. Bendicion lo sali fe dje, Señor, cu cu cada ken cu papia cune, Señor. Danki pa pa su ministerio, Señor. Danki pa caminda ke ta bay, Señor, oh Dios, cu lo ta biblico, Señor, oh Dios. Danki, Señor, oh Dios, cu bo palabra lo sali den berdad caminda ta bay, Señor. Danki pa e manifestacion di bo Spiritu Santo caminda e ta bay ricibi. Huntu ku su rumannan risibí bo mensahenan ku ta bin djariba, Señor, o Dios, ku nada no por stroba e mensahe bin den su bida, Señor, pa transformashon kontinuá den su bida, Señor. Pero komo yu di Dios, komo yamá òf skohí di Dios, Señor, tur bia ku bo bai kas di Dios, iglesia, Señor, algu tin ku sosodé, nada por keda meskos. Nos yama bo pa kresementu spiritual den bida di Sheritza Chinga. Aleluya! Danki, o Dios, pa e komunion ke lo tin ku bo henter dia awe. Pasobra ei mal lo kuminsá den bo presensia, Señor, o Dios. Bo ta e Alfa i Omega, kumienso i final. Nada, nada no por drenta entre e komunion ke e Sheritza Chingo lo tin ku abo awe den e nòmber di Yeshua Mashiach. Aleluya! Shalom lo ta den su kas. Tur kos bon di abo lo bin den su direkshon. Mal notisia lo bira bon notisia. O Dios di gloria, danki. Danki pa Sheritza, Señor, o Dios. Danki pa e komunikashon intimo ku tin ku bo, Señor, o Dios. Danki tin su momentonan di orashon, Señor, o Dios, ku bo ta kontestá tur su orashonnan, Señor. E meditashon di Sheritza su kurason i e palabra poderoso ku sali for su boka, Señor, o Dios, nada no por keda pará ku no ta di bo. Tur tin ku basha abou den e nòmber di Hesus. Aleluya. Danki Tata pa kada un adorashon ku ser toká den su kas lo yega dilanti bo manera un lo dushi Señor o Dios. Danki pa kada palabra ku ta papia Señor o Dios. No ta palabra di outoridat Señor pero danki pa humildat tambe. Ku ta respetá tur superiornan tur kos Señor o Dios. Danki o Dios pa Sheritza lo ta bendishoná den dia djawe. Den e nòmber di Yeshua Mashiach. Aleluya. Aleluya. Oh Dios, danki. Awe Dios tin e palabra. Awe palabra di Dios, e palabra di Dios ta tremendo. E palabra di Dios den buki Romanonan 9. Buki, e palabra di Dios awe ta buki Romanonan 9 versíkulo. 17. Aki Dios ke splika e enemigu, e hòmber grandi pará bo dilanti ei, ku ta pará unda ke ta ku ta stroba, ta Dios a bot'é. Pa e outoridat di Dios ku ta biba den bo manifestá pa e mundu por sa e poder di Dios. Amen. Komprendé e skritura aki bon. Asina anto, no, asina e ta bisa, komprendé bon, pasobra skritura ta bisa Farao. Farao ta tabata e rei di Egipto ku a tene e israelitanan tantu aña. Amen. Anto ku Dios a forma Moises pa bai saka e israelitanan. Dios a bota Farao einan pa ora e israelitanan sali i komprondé e poder di Dios ku a hasi nan liber. Pasobra e malu ke bon, e malu tambe ta Dios a form'é. Ta Dios a buta Farao, ta Dios a buta e e hòmber grandi bo dilanti, ta Dios a trese e kosnan grandi. Pasobra esei ta nifiká ora ku bo ta e yu di Dios, bo ta skohí. Pasobra Israel tabata e pueblo di Dios. Ora ku bo ta skohí. Bo ta yamá, bo a kombertí, bo a batisá ku Spiritu Santu, bo a pasa den kandela. Anto ora Dios ta bota e hòmber grandi bo dilanti pa hasi bo mas fuerte, pa bo sa ku ta e ta Dios riba tur dios, ku ta Dios riba tur dios ku tin riba dje, e Alfa i Omega, e Rei di tur reinan. Komprendé mi bon. E ta bisa, pasobra Skritura ta bisa Fárao. Ta pa e propósito aki mi a lanta bo. Bo a tende? Skritura ta bisa Fárao, ta pa e propósito aki mi a lanta bo. Pa bo, pa bo tene mi pueblo, anto pa mi gloria manifestá pa tur sa ku ta ami ta Dios. Amen. E Skritura ta bisa, Ta pa es e propósito aki mi a lanta bo, pa demostrá mi poder den bo i pa mi nòmber wòrdu proklamá den henter mundu. Ey, gloria na Dios! E palabra ta bisa Fárao, ta pa e propósito ki e palabra ta bisa e hòmber grandi bo dilanti, ta pa e propósito ki mi a forma bo pa bo para dilanti mi yunan, anto pa mi mustra kon mi yunan ta basha pa bou. Sino e gloria di Dios no manifestá. Ku bo tin hòmber grandi, ku bo tin struggle, ku bo no tin e konan, kon bo ta kere bo por karga e gloria di Dios? Kon bo ta kere e gloria por manifestá, mi rumannan? Komprondé mi pida ki bon. Gloria na Dios, ruman. Laga no, nos a keda wanta einan. Laga nos hasi orashon konhuntamente pa Rutmila Medani. Tata Santo, danki. Danki konhuntamente e grupo di mi, mi ta bendishoná mi hende ki Señor o Dios nos trese Rutmila Medani dilanti bo trono Señor Dios. Danki pa bida. Danki pa bida Señor o Dios den Rutmila pa Rutmila. Danki pa el sea sano y salvo den mi hende ki Señor. Y danki Señor o Dios pa shalom den su bida e paz di bo Señor ku ta reina riba su bida. Den su kas, riba su ser kerínan tur, Señor. Danki, o Dios, pa e palabra di bo ku ta bira ka bira bibu den Rutmila su bida. Danki, o Dios, pa bo Spiritu Santu ku ta guia Rutmila, Señor, o Dios. Danki, o Dios, pa e poder di abo ku ta manifestá den Rutmila, Señor. Danki ku Rutmila tambe ta komprendé, Señor, o Dios, ku ta Dios ta bota e hòmber grandi su dilanti. Tur, tur, tur e, tur, tur, tur e batayanan, tur e turbulensianan ta manera ta bisa den e Skritura, ku e Skritura a forma Farao. Danki, o Dios, pa Rutmila su bida e outoridat di abo ku ta biba den dje, Dios. Ke ta kanando komo viktorioso, Señor o Dios, pasobra p'e un tiompo grandi boso tur e ta basha abou pa dor di e presensia di, dor di e tempu ke tin den e presensia di bo, Señor o Dios, dor ku e zelo ke tin pa bo palabra, pa bo outo, pa bo presensia, Señor. Nos yama bo danki, o Dios. Danki ku awe mi lo tin un dia bendishoná, Señor. Danki, o Dios, pa tur notisia, mal notisia bira bon notisia den su direkshon, Señor. Danki pa kada un lenga, kada un palabra, kada un kos, kada un reto ku a ser hasi riba dje, Señor, o Dios. Nan lo ser kondená den nòmber di Kristus, nan lo bai tera seku. Tata Señor, mi danki, o Dios, pa e kaminda ku lo mira ta kana unda ke yega, Señor. Nan lo mira un hende nobo, Señor. Nan lo mira e hende ki ta transformando dia pa dia, Señor, o Dios. Nan lo mira, Señor, o Dios, ku e hende ki hasta su, su manera di papia, Señor, no ta manera normal mas. Pasobra e ta engrandesé bo nòmber so. Tata, nos yama bo danki pa e profesianan papiá riba bida di Ludmila, Señor. Nos yama bo danki pa kada un palabra, Señor, kada, kada un manda, kada un mandato di bo, Señor, o Dios, ku el a tuma na serio, Señor, o Dios. Nos yama bo danki pa e bèrdat ku el a komprondé, Señor, ku ta hasi, ta hasi, ta hasi nos liber, Señor, o Dios. Danki, o Dios, pa e komunion ku lo tin diariamente abo ku abo, Señor, o Dios. E sa ku bo ta e Alfa i Omega, Dios. Ku nada, nada no por bin entre abo ku ne awe, Señor, o Dios. Danki pa e orashonnan tur di dje asi, Señor, o Dios, na bo trono, Señor, o Dios. Ku lo ser kontestá, mi Dios. Danki, mi Señor. Aleluya! Bendishoná bo ta nos ruman Ludmila. Ruman Ludmila, e palabra di awe, laga nos bai den e palabra p'e kòrta bon, e ta poderoso. E palabra di djamars, tres sèptèmber, tende bon, na buki di Romanonan nuebe, versíkulo diashete. Pasobra Skritura ta bisa Fárao, e enemigu mas grandi ku a tene e pueblo di Dios, e enemigu ku a tene tur nos hesgerinan hopi aña den mundu, ta Dios a bot'é. E enemigu ku a tene nos den mundu, ta Skritura ta bis'é akinan. Skritura ta bisa Fárao, tende. Ta pa e propósito aki mi a lanta bo. E propósito ei, Dios a buta Fárao, Dios a buta e hòmber grandi, Dios a buta e turbulensia, tur e tur e tormentonan ei. Pa e propósito, pa su gloria por manifestá. Anto Dios su gloria ta manifestá dor di nos. Ke mende ora ku nos a para, anto ser transformá. I pashon bo grandi abou. I pashon bo grandi abou, bai den guera spiritual pa nos tur su ser, nos ser kerinan. Pasobra e lokual ku nos ta risibí, un ta pa nos so. Beibel ta bisa den buki di Juan un, tres di seis, Hesus a pasa den kosta pa nos, anto nos ta pasa den kosta pa nos esunnan ku ta sigui nos. Ke men di e outoridat ku nos ta risibí. Kòrda bon, Moises a bai kontra Farao pa e pueblo ta liber. Nos ta bai kontra un hamber grandi dor di yena nos mes ku yen koe Dios ku Skritura, ku sabiduria i ku rashon, pa nos yunan ku nos nietunan ta pará limpi i ta bendishoná i tin outoridat. Anto pa nos ku ta kòrda e evangelio ta un mensahe ku nos tin ku hiba pa e otro. Nos tin ku hiba na nos kas promé. Na nos yunan, nos ser kerinan. Pasobra ku bo no por evangelisá na bo ser kerinan, bo no por evangelisá ñunde pafó. Bo ser kerinan promé. Tur kos ta kuminsá paden promé. Abo tin ku komprendé palabra di Dios, e ta transformá bo, anto e ora bo por bini un otro pa transformá otro. Pero ta kuminsá na bo kas promé. Anto e palabra, e palabra djawe a bisa. Tremendo ta. Ta pa bo propos, pa e propósito aki mi a lanta bo. El a bisa Fárao, pa e propósito ki mi lanta bo. Bo sa kua propósito mi a lanta bo? Pa demostrá mi poder den bo i pa mi nòmber por wòrdu proklamá den henter mundu. Dios a demostrá su poder. Den enemigu pa e ta un homber grandi, pero pa su gloria manifestá kon un homber chikí. Ku outoridat di Dios ta bin basha abou. Pa bo sa no, e hòmber grandi afó, bo mes bo basha abou. Pero e Dios ku bo a lanta bira hasi poderoso den bo, e ta basha abou. Anto tur esei ta bin dor di esaki. E Dios ku ta djaki pipa den bo, ta basha tur hòmber grandi abou. Sin esaki den bo, bo no por basha niun hende abou. Abo, abo nan ta basha abou e ora, pasobra nan tambe tin e konosementu, pero no mesun alto ke konosementu di Dios. Gloria na Dios. Tremendo palabra djawe ta. Studia ruman ta wak Buki Romanonan nuebe, kapitulo nuebe anto versíkulo diesshete. Tremendo. Gloria na Dios. Aleluya! E hòmber grandi, bo enemigu, e hòmbernan ku e strògelnan, e turbulensianan, e orkan ku tur e kos ei, ta Dios a buta nan. Pasobra no lubidá den buki di Juan un, Juan unu, versíkulo tres, e ta bisa, Tur kos na e mundu aki ta di dje. Tur kos, e malu tambe. Anto aki bo ta kome den bo miño, mi ta bisa bo, Ma forma Farao. Gloria na Dios, aleluya. Asina mes, ta Dios mes. Rese bon, capítulo Romano 9, capítulo 17. Pa e gloria di Dios manifestá. Ruman, e kos ku nos tin den nos aki, kerebi, nada no por para kontra dje, pasobra bin nos ta bin. Basta ta bibu den bo. Kiko bo papia ta kuadra ku lokual ku ta skibí. Dios mes a forma e homber. Esei komprondé. Hombre, tremendo. Bo ta den viktoria we. Nos tur ta den viktoria we. Gloria na Dios. Nos ta den viktoria. Asjeblief. E homber grandi. E problemanan, e kona i tei, ta nos me afo, nos me a tres nan den nos bida. Anto las Hesus a bira chikí. Hesus ku nos a risibí, ku nos ruman a risibí, nan a hasié chikitu. Anto nos mes boluntat ta bin dilanti bira stumbling-block, bira reus nos dilanti, bira Farao. Nos problemanan, nos a laga bira Farao, ku a tene nos pa hopi ai prezu. Den nomber di Hesus. Awor yega e tempu pa nos laga e lanta e Hesus bek den nos ku e palabra kome tur dia. Di dia i nochi meditá riba dje. Anto pa nos basha Farao e abou, basha e gigante abou. Aleluya! Rumannan a komprendé mi? Aleluya, tremendo. Asina mes, asina mes, ta asina e ta. Asina mes, nos tin ku para firme. Mi rumannan, para firme, laga nos para firme. Pasobra tur kos ta di Dios, malu ku bon. Amen. Malo ku bon ta di Dios. Laga nos bisa Dios nos stim'é. Tata nos stima bo den mente ki Dios. Tata nos stima bo den mente ki pasobra di riba bo Dios. Al pa semper nos stima bo. Ki bon bo ta Señor aleluya den mente ki gloria na Dios. Danki Señor. Pa semper. Aleluya. Oh Dios. Danki Señor. Danki mi Dios. Aleluya. Sí, mi Señor. Gloria na Dios. Nos ta stima bo, Señor, pa semper. Aleluya. Aleluya. Gloria na Dios. Aleluya. Danki Señor. Sí, Señor. Gloria na Dios. Aleluya. Danki Señor. Sí, Señor. Spirit. Danki Señor. Tata, danki pa bo Spiritu Santu. Danki ku abo manda tu kos, Señor. Danki, Señor. Bo Spiritu Santu ku ta biba den nos, Señor, oh Dios, ku e poder di abo den nos, Señor, oh Dios, ku nos ta bai basha Faraon i basha tur e homber grandi abou, pasobra Dios ta bo forma nan, Señor. Ta bo forma nan pa bo gloria manifestá. Ta pa Señor stima bo danki pa bo gloria ku nos ta karga i ku ta manifestá i poderosamente, Señor o Dios. Danki pa unidat, danki pa tur kos, Señor o Dios. Abo ta Dios poderoso, aleluya. Guia, guia, guia. Aleluya, Señor. Kòrda ruman, ora nos ta bezig, ora nos tin hasiendo orashon ku tur kos, mi tin Dios tin un palabra tur dia. Anto e palabra ta glorioso. Nos mester nos Bijbel hunto ku nos abrí. Anto asina mes, si no. Tremendo awe Skritura. Buki di buki di Romanonan nuebe, versíkulo diesshete. E e. I Dios a mustra mi pa pa djadumingu aki mi mi bai papia over dje. No djasabra. Djasabra mi ta ministra over dje. Anto sigur no. Aleluya. Y Señor, aleluya. Señor, bo ta bo. Aleluya, Señor, oh Dios. Mi ruman, no lubida, Señor, trese bosan tur su ser kerinan. Invita bo tur ruman su ser kerinan, enan ku tin mester orashon, kalke situashon difísil, laga nan bini serka nos den meinta online. Pa nos a hasi orashon pa nan. Anto ku kalke kos ku nan no por bin online mainta, nan por bai riba nos kanal di YouTube. Nos kanal di YouTube ta Ministerio Mi Ta Bindishoná. Anto yori bo ta haña tur e orashonnan aki, tur nos predikashinan riba nos kanal di YouTube. Amen. Di Señor. Aleluya. Dios ta bon. Dios ta bon. Dios ta sina bon pa nos, ami ku nos tur. Pero Dios ta sina bon pa e ministerio aki, pasobra di tur banda bendishon ta bin. Amen. Awor ki nos ta bezig pa instalá, nos ta bezig pa instalá awor ki live uitzending, pero pareu Facebook ku YouTube pareu. Live uitzending. Ke ben djasabra anto ku madrugá así tambe. Amen. Oh, Tata, nos yama bo danki, Señor. Danki pa nos ruman Ludmila, su ruman awe a kumpli aña, Señor. Danki, oh Dios, pa e ruman di Ludmila ku kumpli aña awe ku lo tin aña, hopi aña mas di bida. Danki, o Dios, pa e Spiritu di abo, Señor, o Dios, ku lo kumpli, Señor, riba su verjaardag awe, Señor, o Dios, pa algu nobo. Awe e stap ke lo dal, Señor, ta e stap ku lo tin fiesta den shelu. Awe tur lokual ku bin, tur hende ku bini serka djawe, nan lo ripará algu straño, Señor, o Dios, pasobra bo palabra ku nos hasi orashon huntu den un konhunto lo lo hasu e trabou den su bida te kaminda ke ta. Nos yama bo danki pa e Spiritu di Dios ku lo kuminsá manifestá den su kas, Unda ke ta, Señor? Danki pa e pas di e shalom ke e ruman di Ludmila lo tin awe. Señor, oh Dios. Pasobra nos yama bo danki, oh Dios, pa e poder di dje ku ta manifestá. Dios, danki pa bo poder ku ta manifestá. Danki pa ta abo, Señor, ta e Dios Todopoderoso. Danki pa Shudeska. Shudeska, Señor, oh Dios, Shudeska. Deska tambe ta un skohí ki ta, Señor Dios. Danki pa e palabra di bo ku ta ku ta bai bira bèrdat den su bida. Danki pa un aña mas di bida ku el a hasi. Danki pa unda ku su deska ta awor ki, Señor Dios, bo Spiritu Santu lo tok'é. Danki, o Dios, pa e e e e aña mas di bida ku el a hasi ki, Señor, ta un aña mas pega mas serka di bo. Danki pa bo poder, Señor, maravioso ku ta manifestá, ku lo kuminsá manifestá for e aña e aña nobo aki. O Dios ku ta supernatural, Señor. Bendishoná su deska lo ta, Señor, pasobra, o Dios, nos ta tresé dilanti di bo trono. Lo ta tremendo kada un hende ku bini rònt di dje, Señor, o Dios, lo risibí kosnan di bo so. Den e nòmber di Yeshua Mashiach, Señor, poderoso lo ta, Señor, su deska lo bira, Señor. P'e bo p'e su boka lo sali palabranan pa engrandesé bo nòmber so. Danki, o Dios, pa su pa bo Spiritu Santu, Señor, ku lo kuminsá guia su deska den den tur kos. Den tur kos. I nos ta pidi e pas, shalom di bo, Señor, sosegá riba Shudeska. Aleluya. Gloria na Dios. Hopi aña mas di bida mi ruman pa bo ruman Shudeska. Aleluya. Oh, Tata Santo, danki, Señor. Danki, oh Dios, p'e poder ku di abo, Señor, ku nos pa hasi orashon pa tur nos rumannan, Señor. Gloria na Dios, mi Señor, a Dios. Aleluya. Oh, Tata Santu. Danki Señor oh Dios. Sí Señor oh Dios, bo ta poder. Mm. Amen mi ruman, bo ta tremendo, nos ta tremendo. Nos ta huntu. Danki pa ku huntu Señor oh Dios. Aleluya. Kopi kos. Danki Señor. Danki Señor. Aleluya. Aleluya. Oh Dios di gloria, danki Señor. Tata den momento ki Señor oh Dios nos a trece tur hende den hospital, nos tur nos ser kerinan ku ta den hospital of ku ta na kas malu of den kalke verpleeghuis of na bejaardenhuis of na kas ku kalke dolor Señor oh Dios. Danki Señor oh Dios ku e privilegio ku nos tin awor aki Señor. I dor guiá dor di bo Spiritu Santu Señor ku nos por elevá e orashon ki pa nos tur tur nos ser karina den e situashon Señor oh Dios. Tata pa nos deklará sanashon Señor. I dor di e yaganan na e lomba di Kristu Hesus Señor i e sanger ku a ser deramá for di ser di Kalvario den riba nos tur komo ku ta bo ku ta bo kreashon Señor oh Dios nan lo risibí sanashon. Nos a deklará sanashon riba kada un su bida Señor. Danki Señor oh Dios ku nos ku nos ku nos sa Señor oh Dios dor riba e por e fe di kada un Señor oh Dios nan lo risibi lokual ku bo tin pa nan den e nomber di Hesus. Aleluya. Gloria na Dios. Danki mi Señor. Danki mi Dios. Aleluya. Aleluya. Si Señor. Aleluya. Gloria na Dios. Pata den bo presencia si bo sinto bo. Mi ta Aleluya. Danki mi Señor. Danki mi Dios. Danki oh Dios. Seraba santo robo set. Oh Dios, aleluya. Mi ta Danki mi Dios. Aleluya. Santo Dios. Danki mi Dios, aleluya. Danki mi Señor, aleluya. Danki mi Señor. Nos no por biba sin bo, Señor. Oh Dios. Oh sí, Señor. Danki mi Dios, aleluya. Danki mi Señor, oh Dios. Danki Señor, oh Dios, ku nos bisa, bo sa, Señor Dios, Dios sa tur kos, oh Tata, sin bo ta kon nos la hasi. Tata, danki ku nos a komprendé, Señor, oh Dios, ku, oh, ta bo forma, ta bo forma Farao, Señor. Oh, gloria na Dios. Aleluya. Dios bendiciona mi casa. Oh, aleluya. Bendiciona ta. Ku ta den oracion. Ta canas niki bai bin. Gloria na Dios. Aleluya. Aleluya. Esta bon. Dios ta ruman. Nos ta bendiciona. Hopi hende na Kòrsou ta lantá den ora sinikit, Señor. Oh Dios, danki Señor. Danki pa tur, Señor, oh Dios, ku a lanta, Señor. Ku a wara nos bin, Señor. Tur esunnan ku ta tur ku ta habri nan mainta, Señor, promé ku ku nan ta stende orashon ku Señor, oh Dios. Danki pa tur nos rumannan ku ta aki, Señor, oh Dios. Aleluya, Señor. Gloria na Dios, bo poder, Señor, oh Dios. Danki pa Bruder Louis. Louis, Dios bendiciona bo. Oh, Tata, danki pa bo paz riba Bruder Louis. Danki, oh Dios, pa tur locual un diablo cu ta den Louis su bida, Señor. Danki pa e paz riba su bida, e paz den su cas, Señor, e paz di unda ke ta, Señor, oh Dios. Danki pa bo palabra cu ta birando bibo den dje, Señor. Danki pa su yamada ke ta kanando riba dje, Señor, y danki ke el a comprende e potencial di bo den dje, Señor, oh Dios. Ke ta yegando, Señor, oh Dios, kaminda bo ke p'e ta, Señor. Danki pa e humildad di su kurason, oh Dios, tremendo, Señor, oh Dios. Lui bo ta, lui bo ta bendishoná di dja, pasobra no tin un tin riba Dios, Señor, oh Dios. Danki pa Lui su bida, Señor, oh Dios. Gloria na Dios, Señor. Aleluya. Aleluya. Gloria na Dios, sí Señor. Sí Señor, aleluya. Gloria na Dios, sí Señor. Tata Santu, danki Señor, oh Dios. Danki Señor, oh Dios, pa unidat. Danki pa unidat. Danki pa poder di bo, Señor. Danki pa bo Spiritu Santu ku ta manda un kandela. Danki pa kayente ku ta kiden, ku ta kayente tur kaminda, ku tur den tur nos tur rumannan su presensia bo ke tin manda un kayente pa sombra. Danki, oh Dios. Danki, oh Dios, pa e holó di hisop. Oh, tata, danki, Señor, tata. Aleluya. Gloria na Dios. Laga nos tur ricibi locual cu Dios tin pa nos e dia djawe, Señor. Tata, oh Dios, cada un, cada un, cada un mal noticia lo bini un bon noticia, Señor, oh Dios. Cada cos cu bini, Señor, oh Dios, abo lo trece, Señor, oh Dios, cu ta cos bon, Señor. Danki pa e selo, Señor, oh Dios, pa nos ta buska Bo diariamente, Señor, i ta hunto, Señor, oh Dios. Danki, Señor. Den Bo prese. Danki, Señor. Tin un tin tin mamio ku Bo, Dios. Bo ta tremendo, Dios. Aleluya. Gloria na Dios. Danki, oh Dios. Danki, oh Señor. Aleluya. Danki, Señor, oh Dios. Aleluya. Danki, Señor, oh Dios. Aleluya. Danki, mi Dios, pe mente ki, Señor, oh Dios. Danki, Tata, aleluya. Bendiciona bo, Tata Dios, aleluya. Aleluya. Gloria na Dios, Tata. Bendiciona bo tambe, Señor, aleluya. Forza, aleluya. Danki, Señor. Aleluya. Si, Señor. Danki, mi Dios, aleluya. Santo Dios, aleluya. Oh, Dios. Y transforma. Aleluya. Danki, Señor. Aleluya. Aleluya. Danki mi Dios. Oh Dios, sí Señor. Yen yen Señor. Yena nos yen yen Señor. Danki pa yenura Señor oh Dios den nos bida Señor oh Dios. Mas conocemento di bo, mas cos di bo Señor oh Dios den nos bida Señor. Aleluya. Danki Dios. Si Señor. Aleluya. Danki Señor. Danki Señor na e momento ki Tata mi ta trese mi ruman Orge, Orge Jansen ku ta biba na Nijmegen, mi ruman dilanti bo trono Señor Dios. Tata bo konosé Orge su kurason, bo sa ken e ta bo mon Señor, mi ta yama bo danki pa bida den mente aki Señor. Mi ta yama bo danki pa bida i Señor oh Dios e rosea ke lala Señor den e di mente aki Señor, anto ke la bin dilanti bo trono Señor. Danki pa Jorge su bida, Señor, oh Dios, den tin ki situacion ke ta den kon le ta, Señor, oh Dios, pero danki pa e forsa di bo ke ta encontra, Señor. Danki pa e transformashon di su mente, Señor, ku ta pensa kosnan positivo so, Señor. Danki pa e transformashon di su bida, Señor. Su bida kambia kompleto, Señor. Tur hende nobo, Señor. Danki, o Dios, pa e tin ku komprendé, Señor, ku tur doló, ku tur kos ku ta bini bo dje kontra di dje, Señor, di bo nan ta, ya pa tuma nan kaba, Señor. Den e nòmber di Hesus, Señor, m'a bo danki pa sanashon den ora ku su bida, Señor. Tata, nos ta deklará sanashon riba ora ku su bida. Kiko ke ta den dje, kiko ke pasa kuné, Señor, o Dios. Pero, Señor, o Dios, esei ta pasado, Señor. Awor ki, awor ki el a kis pa bo, Señor, anto e ta kis kos bon, e ta kis pa sanashon den su, den su bida. Den e nòmber di Hesus, Señor, abo danki, Señor, o Dios, pa awor ki kuri un komunion ku bo, Señor, o Dios, pensa ku tur kos ta bin di abo, Hesus. Nada, nada no ta bin di hende. Hende no por yud'é. Hende ta, hende ta perhudiká hende so ke men tata la ke sa, Señor, o Dios, ku ta abo ta e solushon. Ku e tin ku bin serka bo, Señor, o Dios, pa e risibí su salbashon mes mes kompleto. Danki, Señor, o Dios. Danki pa ora ke su bida. Danki pa ora ke te ora ke nobo, no ora ke di antes. Danki, o Dios, pa e sa, Señor, o Dios, ke el a pidi pordon kaba di tur lokual ke el a hasi. Ku awor si, Señor, o Dios, ta e kos bon ke ta hasi. Ke el a komprondé, Señor, ku bida ta, bida ta otro un kos. Ku bida ta esun, e bida prinsipal ta esun tur esunnan ku ta sirbi bo, Señor, den spiritu i bèrdat. Aleluya! Danki, Señor. Den nòmber di Kristu Hesus, ora ku mi ruman lo ta bendishoná awe. Aleluya! Aleluya! Danki mi Dios. Aleluya. Danki Señor. Si Señor. Oh, da tiene llena nos. Llena nos, Señor, oh Dios. Llena nos, Señor, un vez más. Aleluya. Oh, Raba Santo Robo Soto Tebe y Abba Baba. Aleluya. Aleluya, Señor. Danki, Señor. Danki, mi Dios. Aleluya. Llena nos mas y mas, Señor. Llena nos mas y mas, mi Dios. Aleluya. Aleluya. Gloria na Dios. Oh, Tata, danki, Señor. Oh. Santo Dios, nos mesun Dios. Aleluya. Danki, Señor. Danki, mi Dios. Aleluya. Sí, Señor. Dios, e mesun Dios. E mesun Dios. Di antes, di awor i di mañan. Dios no a kambia. Hende ta kambia, pero Dios no. Hende ta muri, nase, muri, nase, muri, pero Dios no tin dia di nase ni dia di muri. Amen. Aleluya. Sí, Señor. Aleluya. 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 Danki Señor. Nos por no a cambia. Aleluya. Danki Señor. Y Señor. Laga nos ban pero mano. Tur cos ta ser basha abao den nomber di Jesus. Nada nada no por para den nos caminda. Cosnan nobo so lo bini. Cosnan nobo so lo bini. Bida nobo. Tur cos nobo. Tur cos nobo. Nos cas. Nos manera di pensa, un transformashon kompleto. Basta nos laga Dios permití Dios, no? Aleluya. Aleluya. Danki, Señor. Sí, Señor, aleluya. Danki, mi Señor, aleluya. Aleluya. Santo Dios, sí Señor. Dios por no cambia. Aleluya. Sí, Señor. Dios no cambia. Aleluya, danki Señor. Es un Dios. Aleluya, sí Señor. Aleluya. Ta mesun kos. A cambia. Dios un cambia nunca. El e keda mesun Dios. El e keda mesun Dios. Aleluya. Gloria na Dios. Sí, Señor. Santo está, sí, Señor. Santo. Aleluya. Sí, Señor, aleluya. Aleluya, sí, Señor. Danki, Señor. Aleluya. Sí, Señor. E ta grandi, e ta grandi. Sí, Señor, aleluya. Santo Dios, aleluya. Santo Rey. Santo Dios, aleluya. Oh Dios, laga nos trese pa nos yunan, rumannan. Tata Santo, nos yama bo danki pa nos yunan, Señor. Oh Dios, danki, oh Dios, pa nos yunan, Señor, oh Dios. Danki ku nos yunan, Señor, oh Dios, ta risibiendo spiritual, lokual ku nos ta dediká na dje. O Tata, nos per, nos perseveransia den fe, nos tempu ku nos ta dediká den bo presensia, Señor, ta pa nos yunan, Señor, o Dios, pa nos ser kerinan, Señor, o Dios, pasobra abo sòri pa nos kaba, Señor, i nos ke pa bo sòri pa nan tambe, Señor, o Dios. Tambe si nos ta trese nos yunan na e momentu ku dilanti bo, Señor, o Dios, den bo mannan ta, Señor. Tata, bo a bisa nos kaba, laga nan pa bo, manera Hesus di. Muchanan tur bin serka dje. Tata Sema bo danki o Dios pa nos yunan Señor manera bo bisa den buki Joel 2 versikulo 28 Señor o Dios ku den ultimo temponan lo bo derama bo Spiritu Santu riba tur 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 ser humano Señor o Dios o Sema bo danki o Dios pa bo Spiritu Santu Señor ku ta guia nan pasobra nan no por komprende. Nan no ta komprendé ku e kosnan ta straño asina, pero Tata, danki pa e orashon ku danki pa e privilegio ku nos tin den bo presensia i hasi orashon pa nos yunan, Señor Dios, pa bo boluntat sea kumplí den nan bida. Pa den kiko ku nan ta hasi, Señor Dios, ta bo hasi, no nan mes mas. Den manera di pensa, Señor, kambia, Señor, nan kurason, Señor, buta e kurason manera bo ta bisa den buki Ezekiel 36, 26, ku e kurason di piedra ser saká, buta un kurason moli ku abo mes ta biba den ku ta Spiritu Santu. Stima bo danki, o Dios, pa sabiduria. Hopi sabiduria, hopi konosmentu, Señor, di djariba, Señor, den nos yunan, Señor. Nos stima bo danki, o Dios, pa nos, nos yunan lo ta bendishoná. Señor, nos stima bo danki pa e bendishon di no, bendishon di bo ku lo flow fei nos yunan, Señor, o Dios. Nos stima bo danki pa kada un palabra, kada un pensamentu, Señor, o Dios, kada un mal, mal komportamentu, kada un kos robes. Kada un reto ku bin riba nos yunan, Señor, nan lo bai di kamia nan bin, nan lo bai tera seku den nòmber di Hesus. Tata, nos yama bo danki pa nos yunan ta bendishoná, nos yunan ta krese na òrdu, nos nietonan tambe, Señor, o Dios, ku ta yamá, Señor, ku ta skohí. Danki, o Dios, pa e boluntat di nan, Señor, o Dios, i danki ku nan ta komprendé nan, komprendé nos ku nan mama ku nan òf nan tata, Señor, o Dios, ku nan tambe ta mira, Señor, e batayanan ku ta di. Ku ta di nos nan ta ku ta di Dios, pasobra Dios mes a forma Faraon pa su gloria manifestá. Danki pa nos yunan ku lo komprondé Skritura aki di Romanonan 9 versíkulo 17, Señor o Dios. Ku ta un versíkulo tremendo, Señor o Dios, pa nan por komprondé tur kos ku bin riba nan, Señor, ta Dios ta manda riba nan pa nan ta fuerte, Señor o Dios. Pasobra Dios ta kafesante dje enemigu tambe, Señor. E enemigu no por hasi manera ke, pasobra último palabra ta Dios tin. Pasobra Dios a vense morto, ke men di Dios nemo Dios danki pa e poder di Dios ku lo manifestá via nos na nos yunan den e nòmber di Hesus. Aleluya! Nos yunan lo ta bendishoná den e nòmber di Hesus. Aleluya! Danki Señor. Danki Señor o Dios. Aleluya. Pa kon grandi ku bo ta Señor o Dios, pero nos yu nos stima nan, nan por ta ken ku nan ke, kiko ku nan ta hasi, nos stima nan pasobra di nos nan ta Señor o Dios, i tur lokual ku pas den dje ta testimonionan di bida Señor o Dios, pa nan por siña otro ora nan ta den situashonnan kon nan tin ku hasi, kiko ta nan oplossing ku ta di bai serka Dios so. Den e nomber di Hesus, danki Señor. Oh Dios, ki bon bo ta den mente, ki Señor, ki bendishoná bo ta, Señor, oh Dios, ku nos yunan tur ta bendishoná. Sabiduria i konosementu ku nan ta haña di abo, Señor. Nan lo bira restig, Señor, oh Dios, i Tata lo bo kita tur mal amigu fei ben fei banda di nan, Señor, oh Dios, ku nan lo buska moda di sa ta ken ta Hesus. Danki Señor oh Dios pa nos yunan. Aleluya Señor oh Dios. Danki Señor oh Dios. Danki Tata Santo bendiciona bo. Den mi proceso Santo. Tur ku ta te aba. Si Señor. Den Danki mi Dios. desesperacion Esnan ku ta te Di Señor aleluya. Ma pensa ku lo mi keda mi so i ku tur kos a kaba i ku lo ta mi final. Santo Dios y Señor. Aleluya. Mas den e proseso m'a bin komprondé ku e amor di Danki Señor. Dios Oh Tata, nunka danki lo pa Rodney. disparsé. Tata, den momento ki, Señor, e grupo ki nos konhuntamente ta trese Rodney Gabriel dilanti bo trono di grasia. Danki pa Rodney, danki pa famia Gabriel kompleto den Jaro. Oh Tata, danki, oh Dios, pa Rodney Gabriel, Señor, oh Dios, ku ta representá su famia kompleto, Señor, ku el ta un porta komo Hesus. Pasobra Beibel ta bisa, Señor, oh Dios, ora un kombertí, Señor, tur, de tur e kas tin un kombertí, den e famia. Danki pa bida awe den Rodney Gabriel su bida, Señor. Danki ku por a lanta Rosea sano i salbo. I Tata, un privilegio ke tin, Señor, ku, oh Dios, ke por a bini den bo presensia huntu ku nos. Danki pa Rodney Gabriel, Señor, oh Dios, pa e pas ke di abo, e shalom di abo ku lo reina riba su bida awe, Señor, riba su kas, riba su ser kerinan, Señor, oh Dios. Danki, oh Dios, ke te lo ta bendishoná awe, Señor. Danki, oh Dios, pa e lo sa tambe ku abo ta e Alfa i Omega den su bida, Señor. Fuera lo kuminsá den bo presensia mainta, sini ke, Señor, oh Dios, ta abo tin e ultimo palabra despues tambe, Señor. Ku nada nada ku no ta di bo Señor no por drenta den e dia di awe entre abo e entre e komunion ku Rodney lo tin ku abo awe Señor oh Dios e lo tin un dia bendishoná oh Dios danki oh Dios danki pa su famia kompleto den Jaro Señor oh Dios nos yama bo danki oh Dios e bendishonnan di Rodney oh Dios lo kubri Señor oh Dios den bida di Rodney Señor danki Señor oh Dios. Pa Rodney, den nomber di Jesus. Rodney lo ta lo bo ta bendiciona awe. E shalom di Dios lo reina riba bo awe ruman. Danki pa ta, danki o Dios pa ricibi locual cu Dios tin pa bo awe mi ruman. Bo tin un dia bendiciona. Aleluya. Gloria na Dios. Aleluya. Oh Santo Dios, aleluya. Danki Señor. Oh Dios, aleluya. Danki Tata, danki pa e mente ki tu mente bendishoná, Señor, oh Dios. Oh Tata, danki, danki pa wekua wèg sharo. Wekua wèg lo ta bendishoná. Fuera un hende di wekua wèg a bini den presensia di Dios den mente ki e bendishon Lo flow den un wekua weg sharo kompleto di pabou te pariba. Haleluya! Danki pa Rodney. Bo ta bendishoná Rodney den e dia djawe. Aleluya! Gloria na Dios. Sharo kompleto ta bendishoná. Den nomber di Cristo Jesus. Aleluya! Santo Dios. Santo Dios, aleluya. Danki Señor, aleluya. Santo Dios, aleluya. Danki Señor. Danki p'e mente ki Señor oh Dios ta bendiciona Dios oh Tata ta bo poder no di nos mes di abo Señor di abo Señor nos tur aki conjuntamente Señor oh Dios cu ta persevera hunto Señor den fe Señor cosnan di bo so lo sosode Señor nos yama bo danki Señor danki pa bo bendicionnan Señor danki pa bo cosnan tur Señor oh Dios. Danki Señor Dios p'e prijs ku nos a paga den nos bida Señor, pa tin e privilegio di ta den bo presencia o Dios, aleluya. Tremendo bo ta Señor. Danki mi Dios. Oh Dios, aleluya. Danki Señor. Danki Tata. Antoria la la Sete rebia baba soto. Robrosto lobo sonto robo siti la baba. Te senti da basonto robo soto. Oh, Tata, danki pa nos tur su kas ku nos ta biba den dje, Señor. Danki pa nos kas. Danki, oh Dios, nos kas ta un kas. Kaminda abo Spiritu ta biba, Señor. Kaminda bo ta biba, Señor, oh Dios. Danki ku bo a siña nos, Señor, lokual no ku nos temor bo ta hasi nan, Señor. Danki pa nos no a aseptá tur hende pa loko den nos kas. Danki, oh Dios, bo kas, oh Dios, ta bo yunan so por bini, Señor, oh Dios. Danki ku bo ku bo laga nos sa ku bo nos kas ta bo kas i e fòrti, Señor, oh Dios. Kaminda nos ta buska bo kara, buska bo presensia, Dios. Bendishoná ta, Señor Dios, kada un di nos ku a respetá nos kas, ku nos ta laga hende bini pa loko mas den nos kas. Pasobra nos kas ta kaminda nos hasi orashon, kaminda nos ta, kaminda nos hasi orashon, kaminda nos ta toka adorashon, kaminda nos ta risibí bo, risibí bo, kaminda bo ta bini, Señor. Ta p'esei danki, Señor Dios, ku bo a siña nos, nos no ta laga tur hende. Drenta den nos kas. Nos kas ta un tèmpel, Señor, un teritorio santu, Señor, o Dios. Danki pa nos kas ta respetá. Danki pa nos kas, Señor, o Dios, ta bo kas, Señor, o Dios, pasobra e poder di abo ta manifestá den nos kas. Danki pa purifikashon di nos kas, Señor, o Dios. Danki nos kas ta na òrdu. Danki, o Dios, ta bo kas, no ta nos kas, nada di nos, Señor, o Dios. Danki, o Dios, ku bo ta duna nos sabiduria pa mantené nos kas na òrdu den e nòmber di Hesus. Aleluya. Danki, o Dios, pa nos sa, Señor, ku nos kas ta kaminda abo so ta, Señor, ku nos, ku nos yunan, Señor. Hende no ta bini pa loke nan, i nos no ta aseptá bishitanan robes. Tur hende ku di tur hende di mundu, nos no ta laga bini nos kas den e nòmber di Hesus. Pasobra nos ta proklamá e sanger dje Lamchi riba e porta, e kosena di nos porta. I nos ta bota e zeta di heisòp riba e kosena di nos porta di kas. Tur spiritu robes tin ku pasa forbei. Manera manera Moises di ku Yoshua, Bai bota e sanger dje Lamchi riba e kosen, pa tur spiritu forbes, robes pasa forbei. Ta p'esei awe nos ta deklará den e nòmber di Hesus e zeta di heisòp. Nos ta proklam'é bot'é riba e kosennan dje porta di kas, pa niun spiritu malu no por bini den nos kas mas. Tur ta keda pafó den e nòmber di Hesus. So nos kas ta teritorio santu, nos kas ta kaminda nos ta biba ku nos yunan. Nos kas ta kaminda nos ta adorá Dios. Nos kas ta kaminda nos hasi orashon. Nos kas ta kaminda nos yama Dios bin huntu ku nos. Nos ta kas ta kaminda Spiritu Santu ta manifestá. Nos kas nos tas ta kaminda nos bes ta purifiká purifiká na nos kas. Ta p'esei yega e momento Señor oh Dios nos telefòn pió. Tata kita tur hende. Kita tur hende fo'i nos telefòn hendenan pa loko. Hendenan ku no tin futuro. Hendenan ku no tin toekomst ku no tin kaminda di bai. Tata no laga nan bel nos ta nos kas mas. Tata nos ta proclama e sanger di Cristo entre tur hende robes ku ta yama nos. Tata tur lokual ku nos mes no por, Tata hasi nan pa nos den e nomber di Jesus. Tata, nos ke no ta kende molester mas, nos ke tin un bida di pas, nos ke tin un bida, Señor oh Dios, ku ta abo ta manifesta shalom. Den nomber di Cristo Jesus. Tata Santo, danki Señor. Danki ku e desishon ta lo tuma nan, oh Dios. Oh Tata, acaba ta tuma desishon ei. Lo cual ku nos mes no por wegwezen, no bin nos porta. No ku e telefon yama mi, pasobra bo ta yami. Aleluya. Oh Tata Santo, en nomber di Jesus. Purifiká nos kaminda, drecha nos kaminda di kana, nos kaminda, tur kos ku nos ta hasi, nos manera di papia, Señor, oh Dios. Nos ta yama bo danki, Señor, oh Dios. Kon tremendo bo sa, Señor, oh Dios, ku ta kosnan ku abo so por hasi, ku no ta kos ku hende por hasi. Oh Tata, aleluya. Danki, Señor. Danki, Señor, oh Dios. Poder di bo, Señor, ki bendishoná ta, Señor, oh Dios, aleluya. Oh Dios, danki, Señor. Danki, oh Dios, aleluya. Sí, Señor, delete tur. Gloria na Dios, mi ruman Zenaida. Delete tur. Laga Dios, antes uno ku nos mes no por delete, laga Dios delete nan. Ke ben den nan telefòn mes nan no pon e numbernan mas. Den e nòmber di Kristu Hesus. Laga Dios delete nan si. Aleluya. Gloria na Dios. Tata Santu danki Señor o Dios. Ki poderoso bo ta Señor o Dios. Oh, dia laba santa raba sete. Danki, Señor. Oh, danki, Señor, oh Dios. Danki nos Dios, aleluya. Y poderoso bo ta, Señor, oh Dios. Araba sonto robo sete. E sete laba santo raba. Oh, tanto Dios, aleluya. Oh, sí, Señor. Oh, danki mi Dios. Aleluya. Danki mi Señor, aleluya. Tremendo bo ta, Dios. Tremendo. Oh, Tata, aleluya. Oh, dia laba santa laba sete rebi. Danki mi Dios santo. Danki con bon Dios ta. Ta Dios ta si tur nos mes no por hasi masha. Aleluya. No ta pasobra bo a sana mi, ni pasobra bo a bendiciona mi. No ta pasobra bo ta recompensá, Pero pasobra bo ta Dios. Aleluya. No ta pasobra bo a Aleluya. contestá mi, Danki mi ni Señor. pasobra bo a prosperá mi. Dios a prosperá nos. Danki, oh Dios, nos a perseverá den presencia di Dios. Anto asina aki no, e ta bai diariamente, dimension pa dimension. Aleluya, gloria na Dios. No ta pasobra bo a habri caminda Sí, den Señor. lamar, ni multiplicá dos piscá y cinco pan. No ta paso bo pueblo a conquistá Canaán, tampoco pasobra bo a cana riba lamar. Pero mi ta stima bo y mi ta Aleluya. adorá bo, pa semper mi ke sirbi bo, pasobra Danki mi bo ta Dios, aleluya. Dios. No ta pasobra bo a sana mi, Danki mi Señor. ni pasobra bo a bendiciona Aleluya. mi. No ta pasobra bo ta recompensá, pero pasobra bo ta Dios. No ta pasobra bo a Santo Dios, contestá aleluya. mi, ni pasobra bo a prosperá mi. No ta Danki mi pasobra Dios, bo ta aleluya. duna mi amor, pero Pasobra bo ta Dios. Aleluya. Sí, Señor. Aleluya, gloria a Dios. No ta pasobra bo a saca Israel Sí, di Señor. esclavitud, Tur cos Dios a haci. Wak nos bida, wak di unda nos a bini, anto ki Dios a haci. Aleluya. Ki bon nos ta pa nos sinta asina aki, mi rumannan. Tremendo. No ta pasobra Aleluya. restaura taki cu a krak, ni pasobra bo a laga ciego bolbe wak. No ta pasobra bo a proteha e arca di Noe, ni den barica di un pisca Jonas bai Ninive. No ta pasobra bo a calma e tormenta den laman, ni pasobra bo tin henter mundu den bo man. No ta pasobra bo a prospera e cas di Salomon, tampoco pasobra bo a saca Pedro fo'i prizon. No ta pasobra bo a goberná tur nacion, ni cuida Daniel den e cueba di leon. No ta pasobra bo a saca Job for di verdriet, ni contra Goliat duna victoria na David. Pero mi ta stima bo y mi ta adorá bo. Aleluya, danki mi Dios. Pasobra bo ta Dios. Pasobra bo ta Dios, mi ta stima bo, sí Señor. Pasobra bo ta Señor, mi ta adorá bo, bo so ta digno. Aleluya. Bo so. Bo so ta merecé adoracion. Oh, Tata Santo, laga nos haci oracion pa mensahero di Cristo. Gloria na Dios, mi ruman bo ta bendicionadamente aki. Oh, Tata Santo, Señor, bo danki, Señor. Danki pa mensahero, mensahero di Cristo, Señor, na Kòrsou pa den momento ki Señor e tambe ta huntu ku nos, Señor, oh Dios. Danki, oh Dios, pa bida di mensahero di Cristo den momento ki, Señor, oh Dios. Danki, oh Dios, pa e bida ki tin, Señor, ke bo dune, Señor, e palabra, Señor, oh Dios, ku ta bibu den dje, Señor. Danki pa e privilegio ku bo dune, Señor, oh Dios, pa ta den orashon ku nos den mainti ki, Señor. Danki, oh Dios, pa mensahero di Cristo, Señor, e trabou ku e, e trabou ke ta hasi pa bo ta bendishoná, Señor. Danki pa mensahero di Cristo, Señor, e mainti ki, Señor, oh Dios, kada un palabra di bo, Señor, oh Dios, ku bini den su bida, Señor, oh Dios, nos yama bo danki, Señor. Danki, oh Dios, pa e pas shalom ku ta reina riba su bida, den su kas, riba su ser kerinan, Señor. Danki, oh Dios, pa ora yega na Brion, Brion Plein ku su speaker, ku su microfoon, oh Dios, pa engrandesé bo nomber ku hopi, Señor, oh Dios. Lo entregá nan bida, Señor. Danki pa e trabou tremendo ke ta hasi, Señor, manera Pablo a hasi, Señor, na kadena, Señor, oh Dios. E ta kumpli tòg e trabou di abo, Señor. Danki, oh Dios, pa bendishon na riba su bida, Señor, den nòmber di Yeshua, Yeshua Mashiach, Señor. Danki pa tur lokual nan ke ta hasi, Señor, ta pa engrandesé bo nòmber, Señor. Danki, oh Dios, pa el a kis pa abo, Señor, e trabou ke el a disipá, Señor, ta tremendo, Señor. Danki, o Dios, pa tur esun ku ta huntu kuné, Señor, i danki pa kada un bia ku e papia, Señor, ta engrandesé bo nòmber. Bendishoná ta mensahero di Kristu. Asina bo danki. Danki, Dios bendishoná mi ruman. Un bon trabou bo ta hasiendo. Gloria na Dios. Tene dur sigui asina. Amén. Gloria na Dios. Dios te ke bendishon, mi ruman. Aleluya. I Señor. Aleluya, gloria na Dios. Danki, Señor. Aleluya, gloria na Dios, sí, Señor. Aleluya. Danki, Señor. Danki, mi Dios. Danki, mi Señor, oh Dios. Aleluya. Sí, Señor. Mm. Danki, Señor. Aleluya. Aleluya. Danki, Señor. Danki, mi Dios. Danki, Señor, oh Dios. Danki, mi Señor, aleluya. Bendiciona bo ta Dios te mente aquí, Señor, sí, Señor. Aleluya. Sí, Señor. Aleluya. Danki, Dios. Sí, Señor. Oh, Tata, den e momento ki, Señor, oh Dios, nos tur conjuntamente, Señor, ta trece Etseline Schoop dilanti bo trono, Dios. Tata, danki, oh Dios, den e mente ki pa bida na Etseline Schoop, Señor. Danki, oh Dios, Señor, oh Dios, Etseline Schoop, Señor, oh Dios, danki, oh Dios, pero sé que lante mente ki, Señor. Danki pa e pas di abo, Señor, oh Dios, ku lo reina riba Etseline Schoop den e Den riba su bida, den su kas, riba su ser kerinan tur, Señor, oh Dios. Danki, oh Dios, pa e dia djawe, oh Dios, di Estelin Scope lo ta bendishoná, Señor, oh Dios, pasobra fe ei mal ke el a kuminsá den bo presensia, Señor, el lo risibí kosnan di bo so, Señor, oh Dios. Danki pa e komunion, Señor, ku Estelin Scope lo tin ku abo, we, Señor, lo ta íntimo, Señor, oh Dios, e trabou grandi di bo lo sosodé den su bida, Señor. Danki pa Estelin Scope a bin den bo presencia den mente ki Señor por ricibi cosnan di bo so Señor oh Dios paso e ke pa su dia ta bendiciona Señor. Danki pa eenmaal cu el a cuminsa den bo presencia den mente ki Señor le tin un comunion intimo cu bo henter dia Señor paso Dios bo ta e Alfa y Omega Señor bo ta e comienzo y final y ora bo bo ta e comienzo y final Señor y Estelin a cuminsa den bo presencia Señor y nada nada cu ta robes Señor no por bin den Den entre e komunion ku abo lo tin ku Estelin, Señor. Tata stima bo danki, Señor, oh Dios, ku Estelin lo ta bendishoná. Su ser kerina lo ta bendishoná. Su yu, su, su, su yunan lo ta bendishoná, oh Dios. Su kas kompleto, Señor, lo ta bendishoná. E pas di bo, oh Dios, lo reina, Señor, oh Dios, riba su bida, Señor, oh Dios. I kada un ser kerí, Señor, di Estelin, Señor, oh Dios. ku ta den hospital, ku ta den kaltisit, ku ta den verpleeghuis òf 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 bejaardenhuis, kalke doló ku nan tin, Señor, o Dios, Tata, dor di e yaganan di Cristo Hesus sanashon a bini riba nos bida, i e sangre ku a ser deramá for di krus, ser di Kalvario riba direkshon di den direkshon di nos, Señor, e e ser kerínan tur di Esterlin Scope, di nos tur ku ta riba online awor ku Señor lo risibí sanashon. Den e nòmber di Yeshua Mashiach, nos ta deklará bendishon den e dia tres sèptèmber den e bida di Etseling Schoop. Risibí bo bendishon, mi ruman, o Dios di e pas, e shalom di Dios lo reina riba bo bida, riba bo ser kerínan i bo kas, mi ruman. Unda ku bo yega, Señor, unda ku bo yega, Etseling, Tur lokual ku bo papia, lo bo papia lo ta pa engrandesé Dios tu nòmber i bisa kon Dios ta bon ta, kon bon Dios ta pa bo den dia djawe mi ruman. Gloria na Dios, aleluya. Awe Dios ta den bo kas. E arka di Dios ta den bo kas. E Spiritu di Dios lo guia bo esei den dia djawe i lo bo tin un dia bendishoná. Aleluya. Danki Señor, oh Dios. Danki Señor. Y Señor, danki pe mente aquí, oh Dios. Poderoso bo ta, Señor. Gloria na bo nomber, mi Dios, oh Dios. Danki pa bo poder. Riba nos tur su bida, riba nos tur ku ta online awor ki, Señor. Danki pa e dia djawe, e 13 februario, Señor, lo ta un dia bendishoná. E djamarsa aki lo ta un dia bendishoná, Señor, oh Dios, ku abo lo bai nos dilanti. Bo Spiritu Santu lo tin kontrol di tur kos den e nomber di Hesus. Aleluya. No tin mas ku abo, Dios. Nos ta entregá tur kos na abo, tur kos na abo, Señor, oh Dios. I e palabra di awe ku ta Romanonan 9. Na versíkulo 17, lo tin e palabra di poder den e nòmber di Hesus. Aleluya! Danki, mi Dios, pa bida di nos tur. Tata, danki pa e dia djawe, Señor. Danki pa manifestashon di bo Spiritu Santu den mainta aki. Pa tur mainta, Señor, pa tur mainta di shetor pa nuebor. E grupo di orashon ki Señor o Dios nos a intersedé pa tur nos ser kerí. Nos yama bo danki, Señor o Dios, pa e poder di bo ku ta manifestá i tur ku ta mira nos i tur ku no ta laga nos mira nan, tur ta risibí lokual nan ku bo tin pa nan, Señor o Dios. Danki, o Dios, pa e bèrdat ta hasi nos liber. O Tata Santu, danki, Señor o Dios. Tremendo bo ta, Señor. Aleluya. Danki, Señor. Bo ta kinan, Señor. Danki pa bo poder, mi Dios. Aleluya. Aleluya, Señor. Bo ta kinan, mi Dios. Oh, Tata Santo, oh Dios, aleluya. Danki, oh Dios. Tata sa bo manan, Señor. Oh Dios. Danki, oh Dios, ku bo ta strong via di ador di ami na bo pueblo, Señor, oh Dios. A tur nos rumannan, Señor, oh Dios. Gloria, aleluya. Danki, Señor, oh Dios. Papia ku Dios, papia ku Dios. Papia ku Dios awor aki, papia ku Dios. ¿Por qué no levanta sus manos a Él? Isa bo mana bo papia ku Dios den bo kas, den bo situashon. Ora bon e Farao te mea form'é pa su gloria manifestá. P'esei awe si e ta, awe si bo ta bash'é abou, e por stroba bo mas. Aleluya! Tu estas? Aleluya! E ta kinan. E ta den bo kas awoki. E ta den bo situashon awoki. Risibié. Risibié. Aleluya! Risibié. Aleluya! Risibié. Aleluya! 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 Risibié. Aleluya! Gloria na Dios. Sí, Señor. Aleluya. Gloria na Dios. Sí, Señor. Oh Dios, aleluya. Declara su nomber. Aleluya. Señor, aleluya. Den nos tur su cas, den nos tur situacion, den unda cu nos a bay, bo ta cu nos, Señor. Aleluya. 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 Danki Señor, oh Dios. Aleluya. Levanta tu aplauso delante de Él. Buenas noches, Dios les bendiga. Oh, ba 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 ba, eh, Dios es tremendo eso, tremendo esta, aleluya, tremendo esta. Aleluya. Pampero, humano. Aleluya. Gloria a Dios. Tremendo está Jesús. Danki Señor p'e dia djawe. Danki pa tur kos Señor oh Dios. Aleluya. Bendiciona bo ta Tata den mainta aki Señor oh Dios ku nos ta den bo presencia. Bendiciona bo ta oh Dios bo gloria tremendo. Bendiciona bo ta tur kos ka sosode den e mainta aki Señor oh Dios ku ta abo Señor. Danki pa manifestacion di kada un den bida di nos Señor oh Dios. Aleluya. Danki pa danki pa manifestacion di kada bida di un di nos Señor oh Dios. Pasobra No tin riba bo, Dios. Abo ta e Dios Todopoderoso, Señor. Abo ta e Dios poderoso, Señor. Oh, Dios, aleluya. Aleluya, sí, Señor. Ban pe. Aleluya. Sí, Señor. Oh, an. Oh, tata, danki pa Angelin de mente que, Señor. Danki pa Angelin su vida, Señor, oh Dios. Danki pa Rosé que la de mente que, Señor. Danki pa tur lokual antibu ku el a risibí den mente ki Señor. Danki pa e poder di abo ku lo manifestá den su bida, den su kas. Danki pa e pas di abo ku a reina riba su bida, Señor o Dios. Danki pa bo poder grandi ku a manifestá, Señor o Dios, den e tera periodonan aki, Señor, ku awor ku el a risibí pas di bo, Señor o Dios. Danki pa e forsa di bo ku el a risibí. Danki pa e sa ku e forsa ta bin for di abo, Señor o Dios. Gloria na Dios pasobra nos tin riba bo, Señor. Bendishoná bo ta e dia ki Señor, e dia ki Señor o Dios ku anka anka bin huntu ku nos den bo presensia. Mal notisianan tur a bira bon notisia. Tristesa a bira den goso. Tur kos bon, Señor o Dios, pasobra Dios ta abo ta e Dios ku a forma anka. Ta abo ta e Dios ku a yama anka, Señor. Ta abo ta e Dios ku a bis'é. E bini, Señor Dios, bin den e presencia hunto cu e grupo di oracion cu pa algo nobo sosode, algo cu ta 3 di september 2024 nos ta yama, oh Tata, danki pa pas riba e bida di Ank, pas cu ta reina den su cas, riba su ser cariño tur, e caminda tremendo, Señor oh Dios, cu bo tin pa Ank, Señor oh Dios. Danki pa dia djawe, Señor, cu el a ricibi bendicionnan di abo, Señor. Danki pa su dia completo, Señor, oh Dios, lo ta trankil i e pas, Señor, oh Dios. Danki, oh Dios, pa e comunion cu el a cuminsa tin cu bo, Señor, oh Dios. I danki pa el a comprende cu ta poco poco tur cos ta cana bai, Señor. Danki pa el a comprende cu ta nada di su mes, Señor. Tur cos ta bin di abo, cu ta bo ta Dios Todopoderoso, Alfa i Omega. Danki, oh Dios, pa rond di ank, Señor, tur hende cuminsa ricibi Kos bon nan so di bo di Señor. Danki pa desishonnan tur ku el a tuma, Señor, ku su bista, su wowo a habri, ku e ta mira kos ku ta asina mester ta. Danki, o Dios, pa e komportamentu ku el a haña, ku ta e komportamentu nobo di abo, Dios. Danki pa e kurason di dje, Señor, o Dios, ku tur hende kere ku ta e nan ta seken, pero ta nan mes, Señor, pasobra e kurason di dje ta asina ta, e bon hende ku e ta. E ta bendishoná, Señor. Su kas lo ta bendishoná, Señor, o Dios, bo, bo pas. Lo reina den kas di Ank. Den e nomber di Cristo Jesus, Señor o Dios, bo pas lo reina den kas di Ank, pasobra ku no tin nada, nada ku por strob'é, Señor. Nada ku por strob'é. Mi yega kaminda bo ke p'e ta, Señor. Bo gloria lo manifestá den bida di Ank awe. Danki, o Dios, pa e tur doló, Señor, tur doló, tur kos ku ta bini riba direkshon ei, nan lo bai tera seku. Kada un palabra, kada un reto, kada un kos ku hende keda manda òf papia den direkshon di Ank, awe, nan lo bai tera seku i Señor abo lo kondená nan. No tin nada ku por stroba Ank di yega na bo propósito awoke. Tur lokual ku ta den Ank su kaminda, Señor, ku e mes no por kita, Abo lo kita nan p'e, Señor, o Dios. Pasobra abo ta doño di bataya i tur kos ta bin kuné, Dios, den bida di tur hende. Pa bo sa kon duru nan ta, ta den nòmber di Hesus nos yama bo, nos yama bo danki pa anka perseverá, perseverando el a kis pa bo tòg. Den e nòmber di Yeshua, Yeshua Mashiach. Yeshua Mashiach lo disidí pa anka su bida i lo ser guiá dor e Spiritu di Yeshua. Aleluya! Anto ku nos ruman stimá lo bo tin un dia bendishoná den dia djawe. Aleluya! Gloria na Dios! Bendishoná bo ta bo kas, tur bo ser kerínan, bo yunan, tur hende lo ta bendishoná den e nòmber di Yeshua. Aleluya! Awor ki, o Tata, nos yama Dios danki. Tata, danki pa e mente ki Señor. Danki pa e mente ki Señor, o Dios, ku nos tur ta huntu den bo presensia. Danki, o Dios, e e di shetor tin mi bor awor ku bo sostené, bo ta huntu ku nos, Dios. Danki pa e grupo ki, Señor, ku ta e potenshal dje grupo ki, Señor, o Dios, ku nos tur ku ta huntu, Señor, o Dios, den adorashon, den orashon kompleto, Señor, o Dios, nos a risibí lokual no ku bo tin pa nos. Danki pa e dia di awe, Señor, kompleto 3 september lo ta un dia bendishoná. Danki pa bo poder ku a manifestá henter dia, Señor, o Dios. Danki pa tur, tur ku ta huntu ku nos, tur e rumannan, Señor, ta un grupo kompleto, manera bo ku Efesionan ta bisa, den unidat, den un akuerdo, huntu den orashon, Kos tremendo ta sosodé den nos bida. Anto e ora ta sosodé ta ora ku Dios ke, no ora ku nos ke. Ta nos tin ku keda perseverá huntu tur mente, tur mente. Anto laga Dios tuma posishon den nos bida. Amen. Danki Señor o Dios pa tur mi rumannan ku lo tin un dia bendishoná. Bo pas, shalom lo renta den nan kas, riba nan bida, riba nan tur nan ser kerínan, Señor o Dios. I nan lo ser guiá dor di bo Spiritu Santu awe tremendo. Un dia bendishoná mi rumannan. Un dia bendiciona mi rumannan. Chao te mañan cu Dios ke sheto rementa atrobe. Amen. Keda ke bendicion. Aleluya. Gloria na Dios, si Señor. Danki mi rumannan. Danki Señor.